Nes, tá sibh go brain sin. Níl mar glóir héan ó intach so beidir ná choirigh sé sin ach a ríist bhór géad fáilte agus tá muid réile túsa chur le Comórtas na Sóisiair ag an cúpla nóid ach dúir bhil an fáilte a chur rihreint daoine. Dusach na moltóirí atá an sin amach roing an isis muid an aní de eáil go bra. Sinnéad Fergus ó Caníle féle amach donnacha Áine Henfií, Anton de Lap agus Áine Níd Lynn. Corrigi fáilte rompa. Agus tá sé den nás agin ag na craobhacha cura a thuirt de í chahirirlach agus í chaintóir agus duine muidíireach de an ná más féidirling duine ag lech pártins na Comórtas díospóireachta iad féin áil chun na bheling agus tá anáthes orm ar gur lech rónán mac an numra cura bhain im líana a hacht agus is cuinelumm héin bhí mar a chaintóir báil tá sé ar a leiad stádum 3 bliana hin a churme héin in aithne mar chaintóir sóisireach hís ar a gahrú rua agus chu sé ra agus rinne sé héin agus a chud dreharach agus trúfórachaí ar fad leach siad páirt na díospóireachta. Chomáile go leor daoine eile bhí me ag éisteach leis an nuacht a maidin agus fear amháin ag éirí as sa fust an politeoir Leo agus tá go leor daoine sa Dáil sa Sráid mar líadóirí agus daoine an tortin a chuid tríd na díospóireachtaí. So ní líondacht ach go seasan sé ling ach mar a deirm chuirgí fáilte bhór rih rónán mac an numra. Agus ní líondacht ach go muine sé sult as na ruúin mar tá am caite aige ag léhí se mar grúp cheannaí gailge in RTE a fetamil hí sé ag obair le radio na Gaeltachta agus TG Cahar. Agus tá sé níos le údarrás na Gaeltachta, so bei neart ólas aige ar an dá rún agus bei sé spéisiúil céir de bheits le rá aige ag deire an lé. Agus in aice leis tá réman ó hÉireann príomh-aimimneach nua Gaelin agus sa slú a freisin tá bhain mar gaiilimí caihirirlach Gaelin sa chuirgí fáilte rompa. So fáca me faoin gaihirirlach na fórne a chur in aithne agus chuirmuid tús le críomh na Sóisiair. Míle maithad Seán agus bhfuair géad fáilte ar fad an seo, géad fáilte go na moltóirí tá teach níos scoir chuin agus gan muid ach na hús. Tá muid go le tosaí inniu le críomh na Sóisiair agus a dosachbáir có cháird achos leis an cheirhhuiireann as teocht cho fada seo. Tá écht dinta agaí sa méidin as héin. An rún atá agaí beidir gomach deis feiceáil an féidir an rún seáhaint amach níos lúchan mar a cheapmuid buníthe ar ógra an léineo. Sin rún atá ná bheh sé ar leas na tíre dá meach chuige faoin géad don chéad dáil eile in rá. Agus tá cheire iran i tuairt ar a chéile an seo. Tá Coláiste Belvedere ó Sráid na Danmhairge Mhóire in teas a bríomhchair le Seán ó Dúnling, Gáháin Strut agus Tomás McCúig. Bei siad sin ag labhairt ar sun an rún ina chuine bei scoil Ráhan Dún as glán na Gaoirech lá Cliath ríist, Grace ní Choháin, Olivia ní Chrochúr agus Isilt ní Háráin. Sun an rún as ranalach ríistim lá Cliath, scoil Foireann Sandford, Beth McAfee, Lara Whitley agus Shiva Boja. Agus an carú fuireann agus an fuireann dearnach agus an fuireann an dára fuireann na gunne an rún as áthlún, Coláiste Pobal áthlún, gunna na Hirbhí, Caitín ní Ghúlaíoch, Srinadí Carthic agus Éva ní Bhríon. So mar ólas trínomad cante atá agaí a chantóirí, builthe Seán an seo le mothíomh an clog nuair a bhééis ránomad cante bígéar bhar náirdealann sin agus i ríist builthe sé nuair a bhééis an tríú nómad iste. So tuairmuid cuireach an cante don chéad chantóirin seo inneo a labhairt ar sun an rún
Seán Ó Dúnling. Ac hÉireann a bhótóirí lucht an rasúra, lucht éiste agus a bhúntóirí is mis Seán Ó Dúnling. Agus iniu be mé féin is mo éireann, go hiile is go chomláin son an rún, Phiarsaigh las na tíre, dá mé caoga faoin gcéad den chéad eile ina mná. Dús bhála marrá, go digamid gur Phiarsaigh le privéid ómhór sa saoil seo, ach aníonn míid arglán, argórja, múntóirí itá timpeall orn, agus tá míid anfaisinta faoin rún seo mar gheall orthú. Is mínum san bhíú dhéanamh an rún seo focail ocail. Bheadh, mó cinílach an bríthir bí. Aníonn muidna mar éireann na cinílach a seo. Cilíonn an phrása las na tíre go méid rud éigean watha linn, nach féidir leis aon duchar a dhéanamh dúin. Dáil éireann, cuid lárnach de héa an oireachtais, agus faoi mná, ar Mhóire, ar neamhórcha, ar górja, cuid bhaulaí agus ómhór dar thucaí. Leir gavan faoin nealagar san amatá thart. Leir Tommy faoin réifrinn agus mná I gcursaí polítíochta agus leir mé faoin na fáibanna atá mná sa tír seo. A chuirde ba bhór an ónóir do mé an rún seo lé caiicí sinna dhé lá idirnáisiúnta na mán. Ineall na hÉireann tá chéad seacasaí chun ann, ach nílach séisir bán is tríocha ann. Tá fáib agan, chuirtar anbhéim comhionanas inar ann, agus léir gur tír sean áisinta éire in anon an severs agus an stáidis atá agan an stáise damda. Tá quódaí inscanna ag níos mó ná nócha náisiún, an tír fatarach go míad. Feictar sa tíre eile an rá atá mná má ceannairí I boblitiocht. Tá níos mó béime cura fáistí, clanna, muinteras I poblasa do an Albán agus an onlim. Is léir go bhfuil fáib agan model le banmharú in achmhanucht an churmlaní agus go bhfuil páistí gan dídan sa tír seo. Ní féidir in hathrúteacht ceartan amán nó clanna gan mná a grílar an cintóireacht. Sampla díomh cóide. Bí an tioncar ómhór ag ionadaíochta folasathe. Ní aon rún ag gomraithan na mná sa tír seo froscas ír agus iad a dhéanamh cíntaí a son. Bhuailm a leirt faoin buchtanach vísratha. I gábhíil sa fé fuilsíoch strátais náisiúnta ó focasta ón buchtanach vísratha. Sa fápar seo nuachtas statistic do creite, dúirt danfig caoga faoin gcéad de bhná óga idir dóigh agus níd ag raibh sé deachar orthú targaí míorúnacha a cheannacht. Ach dúirt Stefan géad gur úsáid siad targaí míorúnacha le linn a gcursaí. Sa document seo bhí Roger Go Gorman agus Stephen Donnelly ag leirt faoin fáib chothaíoch seo. Ní gáideach a cuardaigh tapa a dhéanamh chun fáil amach ar na statisticí réamhlúte seo mar an ggéine le 3 bliain anuas. Ní réitófar seanceisean an amán go dtí go méid ionadaíoch sa Dáil. Bheidh sé cínte las na tíre dá méid colóní óga in an targaí seantas farsantacht a cheannacht, nach méid. Bheidh sé cínte las na tíre dá méid ionadaíoch a cóide. Gur mágat. Gur míle maithad a cheáin an sin agus chun muid fáiltinis rihín géad chaintúir a bheits a láirt a gcuine an rún ó scoilrách an dún a gréis ní choáin. Ní mar hialtar a bhítar. A cá hiirlaigh a bhótóirí a lucht na rasóra agus a bhíúta. Is mis a gréis agus mar aonam a clós colorí Olivia agus Isolt a le roí a dhé. Tom go heile is go thomláin I gcuine an rúnse a nocht. I dtír go méid sé las na tír seo do méid caoga faoin géad den céad eile ina mná. Le roí méid go bhfuil an rúnse I gcuine, principal an déan lethas ó bhain. An tintas point fi Olivia go mhain fi sé de stádas na manan ar soci, agus faoi dhearra le roí Isolt gur dalam a logé an rúnse I ceilt na 4 dúsláán atá an. Ach gur dús ar man hiiscin ar an rúnse. Bheadh, an bíthir bí sa bhócaníach, mula atá an. Las, cilíonn sé sin tarbach go méid maithas I ghaint leis. Na tír seo, sin éire ar na Lenorsa. Chuig go faoin géad ina mná, sin leat in na teachtaí dóla sa dóla ina mná. Agus an céad dóla eile,
sin an céad parlamentela a hafar sa tír seo rih bhart a 55. Fuoi láthir tá trocha seach ban an nóil éireann, I bhfad an gcuige faoin géad atá geistearún seo. Chun nachrú mar seo a chur gríoch, go tobann agus go tapa I gceann bliana a chuoin úsla, Caafar quotaí inscrúna san ionadaíocht políteachta a chur bhaim. Tá mid ag ghlacha leis go bhfuil sé sin intae casarún seo. Tá mid a scórahan dún go lódar an tuam nach ar las na tíre chur be I strátéis mar sin. Ní céim chun tosaigí de hocí na hÉireann a chuoin úsla ach céim cool. Díospóireachta, tá quotaí inscrúna nabhgéin lethach ó bhean. Tá siad equivalent dhearach le article 16.1.3 dar munracht, in inéirte go bhfuil gach saoránach, cibé acu fear nó ban, a bhfuil blian agus fithe díos intafa ó comórtas Dáil éireann. Mar sin tháróach an rún seo bunracht na hÉireann. Séanann sé fíorrá do bhótarí na tíre seo. Tréis rion sé an déan lechas féin. Mér lechas, ní déan lechas tá ann. An ar las na tíre sin a chuoin úsla. Ní dóil le mé. An nuas ar sin, buin an quotaí inscrúna an ban de hill lechas. Ba ceart an tíorthar is fearr, cibé cén inscrúna, las an taithí, an tólis, an tuiscint is fearr aráine mar thachta dóla. Níl sé ceart, cór, ná cothram, íocail be, a chur bhótar be a gcuid bhóta a cathab bunathe inscrúna. A bhaoin úsla, buin an comhbhunanas le comh deisna, bunathe commas, ní inscrúna. Níl aon dead faoi ach go logóch an rún seo fíor hill lechas. An ar las na tíre sin a chuoin úsla. Ní dóil le mé. A bhaoin úsla ní fíor don rún seo. Cór thachtatá ann, ní cothromaíocht agus séanam go loidir Gurb mágwibh. Míle maithagat Grace agus inis ag láirt son an rún an chéad chainteoir ó Scoil Fáirc Sanford Bheadh McAfee. A bhaoin úsla agus a chuirde Gael. Is mis Bheadh McAfee an céad cainteoir agus an captain an Scoil Fáirc Sanford an seo anocht. Agus tá mise an seo ag gcuideach de leis na cholíní cíalmhar seo chun seasamh fiocmhar agus feasach a dhéanamh bhóbhar an rún go mbeadh sé ar las na tíre dó mbeadh chuige fan géad den céad dul eile ina mrómh. Anis, is aber léir agus nabhcásta í an rún seo, ach tó inar dúram gá element de ar bhfuil a hilas léir de dí. Hiniad an ná an céad dul eile agus an frósa las na tíre. I gás an céad count díobsa, tób mídna ag déanamh talamh slónda gúla mí go léir ag caint fé an rud céine. Sé sin an trocha cachrú dúil, an cóhanóil hafar an blian se thugan, nó beidir am líana. Ach, cred a mídna go bhfuil an dara nása mar an clúna ar cheasan an díospóireacht ar fád an seo am hranóna. Mar déon bhrí atóla ar las na tíre sa coéag seo. Ein tíimiid go thomlan leis an sanmhí nniu atóla fult I bhóclór beagí gónal. Sé sin gurb an las agus maithas. Rud a ógan go gí líon an ruúin go méid sé go maith do bhaintre na hÉireann mar bhun frontipal. Gan éon trocht a cligant ar ibrú nó mecnic an bolta, dó méid leath na dachtaí sa dóla tola teacht ina mrómh. Le raibh ar nara caintear learadíomh an maithas a dhéanach a le héad de athrú de Hránig buinena na tíre ach go háirithe. Spónig ar dríú caintear sibhadíomh an tarbha a dhéanach sé den déanra ina lóna, agus I machósa féicí me sé ar conist a chur gníomh mar seo an stóid seo mar éonán fola túil ar bhóthar a lasa. Sa náisiún flachasach, an bhiló gearnach a scríg Pádraic McPearse ribh airíach na cóisce ag an 9 agus a 16 dúirt sé, agus ag úsáid ach le héana inis, is anan Saoirse an cinenne agus anan díag náthrianta fola túil. Gan ceachtarach breathan farb agus mrómh nach bhfuil antú ach seirabhantaí, ní lán HÉireannig. Nadidir an son cad a ceapach an Phiarsaigh féin a tharla sa stóid seo mar le feisireach na mán ó bhunaíoga. Ó céad garm na dóla I 9 agus a 9 go dtí neamh, níor tharg riamh ach céad agus a trocha hain ban mar thachtaí dóla. I ré an ama céine, rownigh beagnach 1,200 faribh. Cé go raibh mrómh, de réir na sunraí déanóibh go léir mar bhórbh sa tír. Tá an dícúg dún na mán slacht ar discint ar an hain mar phoblacht agus mar gaon láthas.
Dúrá an fós atá tar éis tacht ar an daonra I réimhsí ortha den tír le déanaí tá an comisiún táchón tar éis tórangacha na nál ceantar a chuí gar tú ar watha le cóbh tíreolaíoch. Dé cúis mar son ar a sóra. Nach méach sé ina rud má dó méid fear carchaíocht inscinna aghain sa dul freisin. Nach bhfuil ahantas inscinna gach peach cotóbhachtach le hahantas óte. Inéar hir hála ghuine úsla, nuair écinn cholíní óga ag teag fós a níos ar bhalaíocht na dóla, an dóílo gur lotha an tír. Gmána an stot lotha, mar bhanan sé leis na bucalaí. I Mhóireann ní ceapan, agus is léir go méid an Phiarsaigh ar aon ocail lom. Ihuá agus gur maigi. Míle maithagat bet McAfee an sin agus inis ag láirt a gunne an rún ó Coláiste pobl áthlún cétín ní rúlaach. Dúirt banlam go nóirt ban léhí. A cathairlí a bhultóirí a Lucan rasúr agus a cairde gléir chuirm fáilteamh. Is mis Katie, captain na Foireann áthluin. Sé an rúna tá ósóir gcóirniu ná. Go méach sé ar leas na tíre, dá méach chuig a faoin gcéad den céad dáil eile inime ná. Agus tá méid féin is mbeadh go hille is go thomlan I gcuine an rún seo. Ach an bhfuilimiid cinse I Díospóireachta go dtí cadítá I gceist leis an rún seo. Bheadh sé an mó cnílach. Le tuaire ma? nó drochara. Ar leas na tíre, sé sin go méach sé ina rud ma fiúntacht do bhaintear na hÉireann. Chuig a faoin gcéad. Bhfuil sin leat an céad seachtó cathairtí daoine a bhaid sa céad dáil eile, an céad rialtas eile, a bhaid ann tar éis an olltáchánach an tarlú, is go súil an bhliaonn se thugan. Mná, crílar an rúin ar nóí, nach gan an téirma agus cálíní atá 8 mlína 10 díos agus ní sinna. Mar sin a cairde, I bhocail siimplí tá an rún a rá go méach sé ina rud tarbhach fiúntaach dúin go léir sa tír seo, dá méach seachtar banna suchtó sa céad rialtas eile. Sin leat an iwwer omlantí daoine. Ba mé féin ag chuint bhí éagsúlaach na sucaí agus bhí ahrú a faoi dheafar. Le roí Trinity faoi star na deachtaí dála, las na tíre agus difriochtaí. Closigh sibh éva ag chuint bhín iarthóras fearr, ráha agus beirtar ar bríthir. Nuair bhaimid críochnatha bheith chunsas Marcovití féin ag géon tú le nó nuig leis an seasfatá gcuin I gcuine an ruin. Dá mar rud é go mé chuig go faoin gcéad den céad dáil eile ina mná. Céir faoin le eile. An gaptar gur fur atá gceist le eile. Níl sé sodar domsa cairde cé atá gceist mar mná ó bháin atá luúta sa ruin. An méach an le eile déanta sús de finisinéirí. Na hÉireann ag nua. An pobl LADTA. Díní bhí cumas. An loch siúil. Ba ceart go méach cóhéanamh na dála ina scáthán ar an sucaí omlán. Ach céirt faoin na daoine atá neodrach ó héhann de? Níl sé sodar in aon chur. Aontíon mid gur ionintach an rud é chuineann is inscne. Ach caiimiid a bheith réadú le cairde ó thaobh achar amada. An bhliaonn se thugan. An luchtdríochta sebhalacht in rasúra le chat a mór dómh chun 87 cuinín bán tá bhrónarm, 87 ban a háing das an hata chun quóta inscne a hasamh. In díag a céilear a hógtar na Caisleán, níor tháinig éon bhathas riamh as na rudaí a ahrú nó rialga tapa, go hóirithe, maidir le cuirsaí tácáin sa tír seo. Seacht ó cathair agus seasca seacht I gcuine athra tapa sa réifreann na déanaí. Chuig a TD. Mná mar la. Mí ré dúil, dúil tígaí don ruin, curvmach goibh. Míle maithagat an sin Katie, so bucha mu inis ar eisi ríist ar Coláiste Belvedere, ríist a láirt ar son an rún gur muid fáilte roimh gabhán stras. Ac a hÉireann, a bhultóirí, a bhúntóirí agus a cóide gael. Is mis a gabhán strut agus nniu bé me gléirt go hille is go thomláin ar son an rún bheadh sé ar leas na tíre dá mé chuig a fan géad den céad dáil eile ina mná. An is ar ráid go dtí mo chéad faointe.
Nuair eicimiid stair na hÉireann thar na blianta, feictar an tibáiste atá déanta as airngealagar ag an rialtas. Nuair bhí ciorcail orga fíor mar na buic mhóire sa tír seo, ag imirt golf agus ag fáil clúdaigh duna. Ach nuair hit an tón as na buinc sa tír seo, béirid banáte an rialtas ag an am chomá le ceannarí na buinc. Nuair ban óháin ag an mreith Lucan ag 2008. Níor ban óháin a anamnú nó an nóirú an nuacht nó sa nuacht an mórmhaláige. Tá sé léirithe is scéal na tíre go bhfuil polatóirí French gannacha santach, lethlach agus méhacánta. Dá sé an áras times lista de 10 polatóir a chinú i gurúlach sa tír seo. Gach duine dóibh ina air. Ba chuma léirí iad. Ina cheanta sin na tíortha le quótaí inscinna bhór bhainc nó an airnal fablí, tá níos lú cumailéireacht agus scanal agus san níos mó brabús agus comhar brú. Agus i tír seo, an gcéad uair gur tháinig na quótaí inscinna isteach na buinc, láidigh an cumailéireacht chomá, ní dóí lom gur comhtharlú é. Chúla mise an statistic scarnal seo lá idir na siúnta na man. Tá éire sa hain céad is sa tríú áit sa down, madidir le maná i gcursaí políochta. Céad is sa tríú, ultra ag magalum, cad a hála don tír a thóga ban mar uachtarán sna nóchadaí. Bheith ar lechra, Countess Markovich, Hannah Sheafy Skeffington agus Margaret Elizabeth Cousins ag cur na glór a níos. Ní bheith achrú gan onadíocht, an is de cúpla breagnú am comá. A cáit sin, bhí tú ag léir trí déanlacha san éireann, ach rinnear go léir darmid faoin am nuair nach raibh cead eagma ná in éireann fiú vótá. Comála sin, cílín déanlachas polítíocht le onadíocht le haig muinse na tíre. Tá muidna ag tuairt an onadíocht seo. Tá muidna taobh déanlachas. Agus a gréis a cara, luí tú faoin tilamh láthas, ach a cara tá nuachta gom. Tá an tilamh láthas marmh go háirithe i gcursaí políochta. Ní fáin daoine isteach mar tá siad cálaithe, fáin siad isteach mar tá ide ólaíocht acu inglacha, fáin siad isteach mar tá ide ólaíocht atá inglacha acu don toghóirí. Gurb míle mágwah. Go maith héana gabháin. Chéad cantarelle i láirt a gunne an rún ó scoilrach an dún Livia ní chrochúd. Ní mar réaltar a bhíotar. A chathaoirligh a bhultóirí a luachtar mar sura agus íníosla. Is mise Olivia agus mar na choscoirí Grace agus Isolt tom go docht dagan i gcuine an rinn se nocht a dúir go méid sé ar las na tíir seo do me chuige fan géad an chéadal eile ina maná. Toméid is góir an dún go heile is go thomláin I bhómhar telebansadá agus is selfála tú le gcuitina ach a dhéanúisle. Ní limid a bhómhar córthachta daon soirt nó sais agus cuireann an rún seo córthacht chun cín. Ní céim chun tosaigí sin ach céim ar chuú agus cínte ní ar las na tíre é. Darla gabháin ó Coláiste Belvedere chuir cótaí iarthóir bhéim sa tíir se le déanaí agus tháinig méidir bhnó sa dul dó bhór ach a gabháin is amí scéal Bhíán, frí Phiarsaigh chur banar na teige lá nó go, rihs fruchtát in an Leamhcán, a chintíonn agus a léiríonn gur córthacht a bhíann. Agus, níor tháinig ach méadú punk chuig faoin géad ar man nósa dó leis na cóidí sin san oltacán déarnach, mar dális sé déir ó chluis na tróide, tá tóchar na hÉireann dal ó chéimh na hinsinna de, agus bhtóilíonn siad don iarthóir is fear. Dúirt Bheadh ó Scóil Porf Sanford go garíonn an rúise le maná. Ach a Bheadh, ní rasaíonn cóid inscinna ar cheart na mán. Darla sa déir ó DCU, buineann cóidí inscinna an bound a ran Phiarsaigh san mán sa folaíocht. Agus tó siad máslach de gach ban folatóir, den amató caite agus den am lóchar. A tótar éis cuiide na hifiigi is argus sa stóid Frenchmach, tríd aber dhéan dún fáilteacht agus fiúntas, gan cabhair nó géile ó aine. Dúirt Seán ó Coláiste Belvedere go méid níos mó bansa dul ar las na tíre seo chun do na nec na ceisian amán, ach ní gá ach súil siar thaibh ar stáir na tíre seo ó Countess Markovich féin, chun feicil go raibh agus go bhfuil
ceisian an amán chun tosaigh I balatíocht na hÉireann. Ó chomh ceartas suci, go haiscarm an ochtú lasú, agus iad go léir buinte amach gan chuige faoin géad sa bhnásadá. A dhéine úsla, is féidir le daoine éfogtacha achar móra a chuirgric, is cuma cén inscna. Cólaíocht a dhéine úsla, ní cónaíocht a tótóhachtach. Conas is féidir le Seán ó Chláiste Belvedere rá go géile ag teastal ó bhnása hÉireann sa chéad oltachan eile. Dearca sean aisinta a dhéine úsla a tód an seansail, a thugann salach an leniu, agus gan doubt bheith ní lasna tíre é. Muid na hÉireann, le tradiisiún Lord na man cuachta ó gronú bhil go mór na Corbín, Táid níos fear ná sin. Dúirt Seán ó Chláiste Belvedere go gcuirfí an rún seo faiban an amá chun tosaigh, ach nach over iad sin a bhaineann le gach duine. A dhéine úsla ní fear don rún seo, córacht a dáin, ní cochrámíocht agus séanam go loidir an rún seo, gurb má gaibh. Míle maithad Olivia an chéad chaintúir eile ag bhabhairt son an rún ó Scoil Fáirt Sanford chun muid fáilt raibh Lara Whitley. A híine úsla agus a cardide bhil, is me se Lara Whitley. An dar chaintúir anseo nucht de chuid an Fort Sanford, agus tá me se anseo freisin chun seasamh lóidir a dhéanamh bhómhar an rúnse. Go méid sé ar las na tíre dó méid chuige faoin géad an céad dul eile ina maróh. Scopan an dro ón mar nuas go dtí go millann sé gach gnéad an suci. Hinna dúir an cúntais Markovich a chéisi agus Olivia in 10 agus 12. Rótas a bhí fér ag an am sin modla stódas amán, agus atá fér fós. Ní rud bug nó Phiarsaigh a bheith bhain sa tíir seo faoi láthair, agus ní nach úna é, nuair ecinn tú conast mar atá ceannareacht fulla túil an stóid seo chur le chéile modla chuin na bhinscena. De réir na figurí is téine ó Eurostat, modla róta pó an ag na thura. An mún, fáin farb an an tuairistóil atá a thucht punca thucht níos irde nó an ceanna airn maróh. Rud a chilíonn, de réir tuairisce deise an príomh stádrih a ggóbhílas nídéig, go bhfuil 17 faoin géad de maróh na hÉireann ag marachtain de muchtanas ag an póir le 15 faoin géad de arbh. De réir taide a dáisigh scoilgan ó clóiste na hoscail bhló Cliath a ggóbhílas 23. Tá dóchuúlach 3 uair níos móin go méid ban an airn ag obair bust ar ísio fó, agus leis an dólaí ibre is massa mó nó go méid far. Agus fiú a measna man sinna áiríonn lo fustiíag sócá a bhaint amach. De réir tuairiscóla de chuid LinkedIn áil si go ggóbhílas 22. Tá sean sa bhád níos luúag ban ardú céime ólt nó Márta ag far. Go háirithe ag na level is irde de cholachtaí. Le níos nú nó 54 faoin géad de róláimeach agus a tíir seo ag maróh. Agus ibar hain a céisi a chara. Model le a hagart a híní nabhéon ortha, dearan an sean lear áras ep na éig seo, go 3 inchcana a másna now. Féran, buinean, agus iad a nach dé bhíon le hen ganéis agus tá mar na hangul dómhar. Anis, dúmar rud gur ceapna manig a le héad sé cuige, bechór in ardúm go méid una díocra le cúsadó. Bheith na farb in a bhionlig agus déon díbhil lei sin. Agus ibar dó Olivia a chara. Tá an cearsgus, tá deachreachtaí ag bant le cuisi de gachtais, ach orintanta catar rudí míosúla dhéanamh chun éagóir a chur a gcears. Ar aonús, buineann an rún le bun fronsapó, ní le hibriúnach eiste. Tá tú ag plé an rún atá bhuis, ní an rún atá gus. Agus ibar trí a céisi a chara. Model le a hagart an referen a harla a déine. Bhí feminnig ar ggóhéimh na díospóireachta sin. Mar sin, ní leiríonn an túra aon rud díon faoin bheon na tíre le na má. Agus faoihearra a Grace a chara. Model le a hagart a chúisí inscana. Tugann tú ar nóí gur guthaigh go dul ar son na ggóbhílas a dóigh, agus go bhfuil siad a fót a géad agus a trocha dó tír ar fud an down. Tá tú gglair fuú faoi mar gud aisteach agus nabhéon láthachíd, agus cuid den próséis déin láthachíd ar fud na crunne. A chinine isla, níl muid Dáil agus níl muid sunanta. Tugann muid go má nach dúcha fios thar ihe ar sailta mar cholíní do méid chuige faoin géad an céadúil eile ina maróh, ach céim ó bhór chun ceáin a bheith gain. Céim a chuach tús le próséis an gáánach an fuórtrágat chun siúil go broch na brethe, as a dhéanamh fear fa blocht an stóitse. Dúan eile, buineann agus fearann, atá faoi gáil ag airn. Gurb maithí agus ihuá. Míle maithad de Lara an chéad chaintúir eile ag bhabhairt a gunne an rún ó Choláiste Pobal Áthlún Trinity Carthig.
bhótóirí a luachtan rasúra is a cóide. Conna sa bheadh sé leas na tíre nuair atá TD sa dal de bhar gcuil leis nó léithí a bheith sa dal roimhe sin. Mac an tí cóhnaí hílí ré le meas agus amach hiile Charlie lenahin agus a ruach a gcuine in ná luin. Conna sa déadach mu ná curtham na féine a áil nuair atá anam cluine níos tábhachtaí ná inscne. Nach far do bhná a bheith sa dal as a muana féin a bháin agus tá scurb iad na daoine is far don fust. Ní far cara sa cuairt sa cá seo. Cuairemis an duine is far sa cuairt I gcónaí. Cóhaineann is a cheann an nudaíocht a bheith agus a gabhann. Tá I bhd níos mó ná inscne I gceist le códhéanamh na dála. Cóhaineann is agus ionadaíocht go cinnte ach bíodh sé I go réir le Céadaoin na tíre. Ní dóílam go bhfuil chlána ón in nó ó thiortha eile le feiceáil mar leas sa dal. Bheadh sé leas na tíre a bheith ag dtír gnéthe cosú le tionchar an éas óg le héad televís réalteachta ach na míocht bhaile scoil an córas ampar feibli, Lucan in na suci, ruúin a phléimar sa Comórtas seo imléna in áit seachtar is 8 ban a ranúd an céad dal eile. Ní statistic iad mná, ná iver, ná tic sa bhosca chun quóta inscne a cólínu. Píon blas an meagán a cóide. Cuirú an córas atá molta sarún I bhaim sa Dhearmán agus an Ind ach níor éirigh leis. Ag gcuí go mé chuige fan géad sa céad dal eile ina mná, bíigh ag cuairmeach le gcuí a cheann agus a bheith. Mar trúdaine gur I ggéal agus nóméiddearnach.com dar leis an Irish Examiner a bhí ann an uair dhearnach díire chun mná a chris a dal nua. Tá inscne a bháin luúte sarún mar a bhínig orgéisi ach níl mar an difriochtaí adran go léir. Dar le scientificamerican.com tá meascán de chréthe fearanna agus bunaine anan go léir. Ní gá córas quóta inscne in éon thur mar sin. Fágaí uamh na lipéad agus cuairemis an duine is far san leas na tíre is soach sa dal I gcónaí agus mar thucaí is Phiarsaigh é gan dabhas. A bhótóirí nach bhfuil sibse an seo inniu tuis gur sibse na daoine is far chun an Comórtas seo a bheas agus a chur I gréig san gcuilinn, bheadh an Phiarsaigh féin bróidil a sibh a gcuoine úsla. Leas na tíre a cheann agus a bheith, mar a dúirt an TD is óige sa dálinn an seachtain seo caite Claire is cuma céithú ád gur cúis le hathruthú watha le leas na tíre. Cuige TD. Mná mar le an nóireach trútíigi don rún gur amachagwibh. Gur míle maithad sin srinadí agus filmúid gon Uairnach Coláiste Belvedere agus an tríú cantóir son an rún Acob céadfáilte le Thomas McCoig. A cairla go bhultóirí a bhúnseoirí agus a cóide géal. Is mise Tomás a Coláiste Belvedere agus nniu Tomse agus méarn go héile is go homlan son an rún seo. Bheadh sé leas na tíre dá méid céige fan géad den céad dal eile ina mná. Rúna aontaim agus méarn go héile is go homlan le. Ach rih mo faoin mar breagnú. Olivia a cara, lú tú nach mí an daine ag bhótáil bunithe inscne. Má tá tú a gceart, conas nachfuil ach fí car fan géad den géad dal eile ina mná, cé go bhfuil breis is dahad fan géad de folatóirí ina mná. Agus a chrinadí a cara, lú tú nach mai cálaíochtaigh polatóirí má támuid a géirí quótaí inscne ach chun níor rá, an rá cálaíochtaigh polatóirí riú. Tá se seo mídithe ag an bhaineog Overton. Bran an áit atá an bhaineog seo an tír ach chun é dhéanamh himplaí is conceap polaitiúil é. An tír ach chun é dhéanamh himplaí go dógtar daine go bhfuil EJ ólaíochtaí príomhrútha acu. An bhfuilmuid in ann rá nach bhfuil daine le smaointe san inneog seo cálaithe. A cóide Louis McCóglachaí quótaí inscne. Is sampla aontaigh an FAI dagreacht a bhain úsáideas
quote inchgana. Le Janie, Louis and Chuck the Dáil, Lisa Smith and Ogliv Gmean, Realtas and HÉireann, Igoni Ray, con Pinos, Igaru Aaron FAI, Muragolin and Sheed and Torshuk. Cain fa knock will Realtas and HÉireann, Jane of Martoshi, Xula, Ogrini eile. Is lair Ganain DNR Realtas like con cap na quote inchgana, Marshin, Cain fa will she co break Crawford shin, och, a shin rocha, ni Hawan and break Crawford talk Sula, Plalish, Dida Realtas, Márta Lucha, Hannafane and Gavin. And nish a huina Ushla, but while I'm Addis, August Mulla a horch Dave. Tug galore Dini, sa Shomer Shaw, votal sa referen, heart or kaiki show hin. Is cuma Cain Balak votal to, Tom Jillig of object event ein inchun, Fuin Brashuk a horla. Jul diu dun referen viagan le Janie or heilig, August er Hurum. Vota mi vuinina of an all Aaron. Larian and Vota and Larian an Vota, maar near kai ook truck of fun gay the harning the tear shall Vota. Ugs Larian, Mara Agriaway, on G Kangle, Idger on Dáil, Ugs Pub and the tear shaw. Neil and all Aaron a group of Machna Fearon, Leo, Mihal, Roderick, Fear ar fad a rinne brashuk den referen, Tom se long kincha, do make manan shin, ni har loak e shin. An gaydol she's, ni vek she ar law idger na shunt in a man. Vi sinneculuk, ugs me contact ig bunchle shin, knock dar loak do make manan shin. Larian and referen shin on rudatorolus ig gokdina se shomer shaw. Tom and on nis etchcula, nis triarchy, nis principally, ugus ta and dain last fui vagerchinish, ta patora ar phobal nis massa na riv. In yak eile arnos the tearsha, ta on the diactugs coan and up the vime, och iwan in all Aaron. And ish mar viewer contiva corcha, dahan our gaptain Sean, dahan our shakting Sean our privilege, hug she sanvi nu crindun, august lara she go passionta, fuin chunker ta on the diact our fosia. Lan Gavin le breg nu lodger, august hugger she Comalairach, Coruluk, August Coláiste na Bheadh, August Hockig Mélash and Rune, Flame and Referen or Heper, August Coonanus a tie and Agric the Ella, och ni in all Aaron, a cordia impim live of Lynn or son and Rune Shock. Gurmaigif. Ramila Mahad a Homosh, agus inishin Siu Cantor, agus Cantor Jernachos, Skull Rohan Dún, Kate Falcheriv, Isultni Hauran. Ní mar hialtar a bhítar. A cha hiirlig a bhiltóirí a lucht an rasúir a chuoine úsla. Smise ísalt agus marín le a choscolóirí Grace agus Olivia, táim go hiile agus go thomláin ag gcuine an rún spéisial seo nacht. A chuoine úsla, le óg mé díobh gur dala me log a bheith a gceist sa rún seo, cur a géal an coananas. Dúirt go bháin ó Coláiste Belvedere go bhfuil airg ihre céad sa trí ó heh ranfartíochta inscinne as a saoil paltúil ar fud an domhan. Ach a go bháin, cábhad súil níos géire a chahabh ar an statistic sin. Má eicimidir inex coananas inscinne, tá air cheann na tíortha is irde go choir a heh na sláinte, argadis agus a dachiste. Agus a Seán ó Coláiste Belvedere, níl ein cintacht an go dochu fiása HÉireann dá meach níos mó ban sa Dáil. Tug mór hampla nua chéalann. Áte bhfuil beagnach leat de bhfuil na Parliamente ina maná. Ach sa tír sin, tá an bharna fá idir na fér agus na maná I bhd níos leithna ná mar tá an Éireann. A léiríonn nach féidir a rá go gilíonn níos mó níos fear. Agus a Seán, tá leat an Parliament sa UAE ina maná. Neadar an gádam ó ceiste chur. Ceog a tír a bearlibh. Tois a gan féin cén rawa a dhéanhin. Tá lucht a rasúr chur dalach dubh arb ag rá go meach cólíonn an na quotaí agsúlachta ar las na tíre seo, mar níach a ceilt na fearna atá siad, a chur na gcuire charn abhainn mar deirtar. A chamás ó Coláiste Belvedere, chuir tú ceist éireann, cén fá nach míon maná sa Dáil agus muintir na hÉireann Dáil ó heh inscinne. Caafar aige chuirt ar na fear chunstachaí a chuir an astamhaná ar bhíon lo bheith póirteach sa saoil paltúil. Dúchlána tá imethe gan ord gan ara le fada an lá a níis. Cáimid don an lech le haspa Siar bháchris ceart a ceachtaí dóla, aspa salúbachta agus takeíochta do bhaná, tug irí freastal ar héal paltúil agus clown, agus drochíide ar lína. Caafar inheistíochta dhéanamh chun maná a bhealach chuig an saoil paltúil, go thurg nánach agus go nóidirtha. Sinna tá uainn is go rachan dún. Ní quotaí éigen tiis. Agus, conas is féidir le Bheadh ó Scoil Fort Sanford a rá, gur cheart dúin a bheith ag díra stachar inscin an folatóra, ní ar taithí an folatóra. A chuoine úsla,
Dair an tíiseach luamhrad chur asa fostaniu, an radio níos lua chur ceistar an folatóir Fine Gael Orla Kelly bhá le ban mar híiseach agus an freagra thugsí a chuoine úsla, nó gur cuma le, ba bhá le an duine is fear, agus sin cad a bhí a rá ag mo chosglóirí Olivia agus Grace, ba bhálan an duine is fear. Dúirt Seán ó Coláiste Belvedere go mbeadh sé ar leas na tíre dá mbeadh chuige fan géad den dul ina maná chun fáimhe na tíre seo a réiteach. Ach níl éon fianaise go idirnáisiúnta chun é sin a chrathú. Tá chuige fan géad den Parliament ina maná i Rwanda, Cuba, Mexico, Nicaragua, agus cinnta is amí fáib atá na tíre sin. A chuoine úsla, ní céim chun tosaigh í an rún seo ach céim ar cúil. Ar dús, bhína Grace go mbeadh an rún seo ag bhain an déan lethas. An sin haisbáin Olivia go passiontas go puinteolta go mhainigh cuaidí inscne bunda bhan áda tíre, Phiarsaigh léirg méid gur cura géal atá sa rún seo. A chuoine úsla, seasamós for goranniu ní tuisgur ban mé, ach tuisgur hill mé an ceart a bhean seo. Mar tá léirtha gcuinsa le samplaí soléire sanúla, ní fear a rún seo, cóthracht a tam ní cochramíocht agus séanamid go láda ré, gurbh mágwibh. Gur maithada isolt níos chun stáitse gon úrhearnach go scoil fórc Sanford Siva Boja. A chuoine úsla agus chuid gweil. Dweir tuair scála a deisig onna John Smith I 2015 dá bheith é isa lín na bheistrí buine in éon Parliament náisiúnta, is eile is Phiarsaigh de hÉireannig eile na tíre, idir arbh agus bhrámh. Sa tuairiscsa buna ar chaid é dhéananig san Ind is Sasna agus sa Gréich Lochlin, deirtar agus sa gúsáid fuchlan na chapéis a héanais. Is go nach go míon spéis ag teachtaí Foireann I gcuirsaí achnamécha go príomha, fád agus a bhí an feistrí buine gaf le faidna an suchaí ina thomlána. Dúir fianaise a chuirtar os ar ggóir sa documéid so, díríonn parlamentóirí buine ar fud an dain ar handceisna a bhaine leis an grúlacht, an timplacht, I dachas agus sláinte. Fiarraigh ágin an cheistúine, an é ghuiil ar náltaí ite le stras. Ar gur sláinte ina freiseach, ar náinacha agus luchan na Baile, agus ar dír a chur thar muil le drugaí, mar thur a díreach ar aspan na mán sa Dáil. Ach, fiarraigh freisin a thuginn dóchas dúin go bhaith fiar go lúdar a chórthal, dámach leat de cheachtaí na Dála ina marámh. Agus ibre a hain, Olivia a chara. Tá burner, ach modúla de fuinte féin onadíocht, ní higgin farmh san creisna na mán mar a higgin marábhiad. Dre dochhuid loica, bhíoh sé go thomláin inglachta man raibh éon bhean ar éair sa Dáil. Agus ibre dó a chrunnadí agus é hísalt. Modú lever smuoinmh nach nachrach éon rud sa Dáil dámach chuige féin géad den na teachtaí ina marábh. Deir an fianaise a bhalig an taontas idir parlamentach go léiríonn feistrí buine I bhfad níos mó sime I bolaíocht an chohearca ná mar dhéanann na farmh. Rud a cílíonn go bhaimmeoch Dáil éireann ar bheann níos déon leathaí dámach níos mó marábh intí. Agus ibre trí a Katie a chara. Tá burner, ach dréir gréasán ina Gael agus gréasán hinghain, tá níos mó marábh support thason ná mar tá farmh. Ní bhah éon fáib acu iarthóirí all. Agus Phiarsaigh a Olivia a chrunnadí agus ísalt a chuirda. Tá an ceart gut, tá an ceart a chuibh brenne. Ba chuirgemeoch na daoine is éifachtaí a chuin sa Dáil. Ach ina rira nach bhfuil a méid céine do chuoine éifachta a chuin I meas na mán agus tá I meas na bhar. Caithfidh nach bhfuil mór an déireachtas TV feachta a chuibh. Is dachar a hailú conas nach mo chuige ban sa tír ar a laiad có-ábalta le roinnt den na farmh atá sa Dáil faoi láthair. Inhearach ar hailghine úsla, so mar a háise. Léirg me chaptaí an Bheadh chunas a churfií le fíorfabhlachtánagus na tíre, dámach leat den na teachtaí chéad Dáil eile ina marábh. Spáin leabhardíomh chunas mar a dhéananig a lehéad de athrú maithas de hÉireannig buine na hÉireann. Agus I mochasa leabhar mise féin bhirb de cheochach ar an sása dámach tunachar níos mó ag marábh sa ar phléin na Parliamenta náisiúnta. Dúirt mór a nic sibhna teachta Dála in 1920 gurb tuile gan trá I tíorrán amán. Nach ggurg sé go mór ar a leas séing marchinna dámach có-ionnis omláin ag na tíorráthóirí buine so. Ag críolóir ar gceannareacht fulla tú.
Mis sé sibh beise trí chaintúir an son nacht chuid Scoil Fort Sanford. Iwa agus gur maigi. Gur míle maithe a sibh agus inis an canteoir dearnach idirn Coláiste pobl áún agus an canteoir dearnach a gríomh na sóisiir tróna neo bolabos go éhan níomhríon. Cathirlí a bhultóirí a luachtain rasóra agus a cuairde. Ba ceart an duine is fearr den job ostú, mar lu a ggóir srinadí. Agus is cuma chin job atá a gist. Tá muidna an seo aniu, tusgur muidna na daoine is fearr sa scoil ilinscanna a gcuine den job seo. Cínte, tá an rún an or gcuine, ach má tá duine i gceart an job, is cuma faoi inscanna céadán ná quóta. Agus, má hatnaíonn an job las, déanfaidh tú job níos fearr, agus is las na tíre a bhaid sé sin. In néon lechas le rawa, ba rawa gar an bheithe agam ag an level is irde, agus é chuinál má fósam. Ní héan ó bhfuil me mé pósta le Fred Flintstone. Páistí Beidir, agus an sin luach níos tábhacht diagam, hin na cluine na ar cuasaí polítíochta. Ní thurann saoil na maná sa Dáil de héal cluine, go háirithe le páistí óga. Lá fada Díospóireachta agus an sin bhótáil go déanaach san ihe. Thar lear lá le póric, junkid ar fud an dahan trí urid an méid ban ag canvasáil le páistí sa bhaclan ná inscanna ar bith eile. Cuimh nígaí a chuirde, ní bhéh páistí ann ganmhaná, agus muna saoltar páistí. Well, go siimplí, ní bhéh gá le dálar curbe. Go dtí go míon seanta inscanna eile páistí a héalú. Tugaigh í seans do bh ná chur leis an déanra. Lever dul. A bhúclí Belvedere. Cén fánach bhfuil an céad don céine le feicáilta scoil éon inscanna a gcuibh se. Agus a bhaintear Fort Sanford. Geall le gá céad seaca go búcail agus céad 75 colleen. Bars a réon de réir bhar mríthair, sulan éon tóg duine ar bit liviniu ach brustagaí, tá céadolta an eile ar leach an doris. Gantain is fanná sa Dáil inis is cús le tep an rialtas sa referen le déine a lara agus a hamáis. Go máistá déireach is fearr le hen cinna a dhéanamh mar a dúirt or géasí liv. Fuoi effer a curú an referen os cór an fphobal agus ní bhhuiine an tur le maná, a bheith sa Dáil ná a bheith in asnamh. Deis na céine ag cách a gavan. Ba ceart na buic atá ag maná ag obair sa Dáil, nó míle McDonald's a bhaint, agus taciachtaí chur ina nát, le héadaí sira bhátharchas níos fuide, cuaram leanaí inéachta, agus mórgáistí níos sira a chur ar fáil ar wathe le cách. Man áthair inscinní eile Beidir sa Dáil a hamáit agus a híomha. Níor wath lena ó leon a bheith an seo aniu tuscar a quóta 25 fan géad ag bhuilinn chun fear an tuatha a bheith sa cruibh. Tá muid éigh an seo tusc muid na ceara uran is fearr den lábhar thuúna seo. Gan bula inscinna san air, maisibh a bhaintear ghuileann. Cuimh nígaí a cuairde gur luigh orgatain césaí, éagsúlacht agus áirithe. Luigh srinadaí, star na deachtaí, las na tíre agus difriochtaí. Flé meise an tíorthóir is fearr, rawa agus bars de réir bríthair. Cuige tídí, na ná, mar lá, á féiseach, dúil tígaí den ruúin, gurb maith agwib. Sinna é an díospóireach go deo cuisteáin sin ón hÉireann Chaidán go deo agus díreach ahantas Beidir a bhfuir an bolabos mór go obairmhór tá déanta go buneo agus techa fáidir an Untitled. Agus ahantas freisin Beidir bolabos go obairmhór tá chuir ag múnteirí isteach a bheith gobair le na fórna seo. Well, mar ecinship tá na moltóirí airí agus tá siad imíhain agus tá siad goil siaranis nó séir hebicé a seo le mac na bhíonna ar an díospóireacht agus tá mai cheappa go mé amsiraachb a ránú fud an bócach maiall bhí cheir idir an bhí anláidir go deo. So rach siad siar, túir siad faoin moltóireacht agus tuach siad arás agus an sin béis agan cé búteoid críomh na sóisiir i Díospóireacht, chríomh na hÉireann fiche céad
Comórtas an Phiarsaigh mbliana. So díreach agus muid a fannacht níle sam óhfuil éon duine na fórne nó éon duine atá líonn seo ón locht éisteachta nó locht béchanna a gur éon faointe eile dhéanana nó éon bréag nó éon bónus bréag nó dhéanana bhfuil go cóileachtaithe? No, níl, so tá ná an ruidir be rá ní na moltóirín seo. No, well mar bhfuil tá sé sin go bra, tógi gí scí, tá sé tiltte go maithagaí agus ben na moltóirí ráislinn go gairid.
Began in Cúnisbhain agus tá na moltóirí ráis tríis gcuid oibre agus le brethúna sa thuairt an díospóireacht bhfuair gcéad fáilte ribh áine hensaí. Gur mí bagad agus sulla rudar be heile fiútaréis an bheith fannacht ar fe fithe nómid nó fithe cúig nómid caigur sibh an nervhí se gur fad is í thuas an seo fannacht caiime cogáirde go síanamh liv ilig bhuiine mar ardsoltas an díospóireacht. Hui se bhín lech leis an rún bhelínar chuoinnig mise agus mé tumaint lomanneomh bhí mé smuoinehar céad na Hargóntaí a bheith ag na fórne éagsúla agus buinú gétasan leis an dainacht agus an bhí sé chus soléir go raibh an irid sin ebre déanta agah amach na bhar an rún agus a techt suas le Aragóntaí ar an dáhéamh den rún. Cogáird gus liv ilig agus tá mé chun búlabal sa éirí dos na fórne ar fáidir dús. Mar níl sé éasca seaamh suas an seo in Craobh na hÉireann tá sibh tréis teacht tríd na boutaí ar fad tá an irid sin eibredinta agah féin agus ag bhórmúntóirí agus tá cinnte de ag bhór dismathirí sáile agus mar sin de ag cabhrú libh ag golabhú don ócáid mór seo agus bhí sibh ar aus agus bhuiine mar ardsoltas an díospóireacht. Ach de bhíoring búteir aránú agus cé go raibh mar antóga leis an díospóireacht ar fad. Hílamar go raibh furin amháin ann agus bhí díospóireacht agin héana stric sa seomra níor thosaímar ar aoníntin leabhar mar faoi. Agus hílamar ag an deire go raibh furin amháin a thóg an ruúin agus a bhí an gur an túraíocht beag an níos defne ach an nómar a bhí ag na fórne eile gur thóg sin an Aragóint agus gur chuinnig siad leis an Aragóint sin agus gur chuir siad an freigart pointí agus an breag nuas teach leis an Aragóint a bhíoch a héin agus mar sin de bhealach tharbheith éfachtach ar fad. Agus ar mán sin agus ní raibhah marc nó ró idir na fórne ar fad tá an bua agus Craobh na hÉireann búte ag scoilrath an dúin. Cógáil agus go mí agus Rónan, cógáil agus leis na fórne ar fad. Agus tá bhfuilín a ggéirí ganmh cinnte go rachaí gachtain ó bhile le dúis agus brunamid na dúisna inis ar na fórne. So léime a dosach ar an hÉireann ó Coláiste fudal á luan. Sinní Caithlín í Ghúileach, Strindaí, Cartaigh agus éibh ní bhíon agus. Agus tá back, agus tá bán álaí an bhnáda chun de €60 an duine. Agus féidir sí sa ríis is le bhile. Agus ag ritan dar áit an éanaglá scoil rath an dúin, Gréis ní chaáin, Olivia ní grothúir agus Isot ní charán. Sorry. Coláiste Belvedere, Seán an dúning, Galban Strut agus Tomás na Búi. Agus ríis baicáling an duine, €60 an duine, agus tá bun borta ar hena féin. Anseo. Agus Scottish Park Sanford. Pet McAfee, Lara Whitley, agus Sheila Order.
Tasha. Agus, Bútóirí CRAOBH na sÓISEAR I Comórtas an Phiarsaigh, Eile, Phiarsaigh, Scoil Rathan Dúin, Grace ní Chahan, Olivia ní Clór, agus Gitsa ní Caoga. So, hagan múntóir Coláiste Belvedere, ní is arínta go Sráid Emily ó Seachtasí ní Daily hagan duine go Fantasí from the wit dú sé ar situation. Agus Diarmaid ó Corín an múntóir ó Foireann. Diarmaid. Sean taí ag Diarmaid ar an siúlóide. Cúpla CRAOBH na hÉireann Acomhal. Agus múntóirí Coláiste Foireann a Berclú de Siobhan Baile nó éileann cíne, as go na bhána go tesos eile. So, má anna na múntóirí na teach agus múntóir eile fágan na cúpla pictiúir eile. Ach go sin Gur mí lágah se a bheith gimach beidir freitas na daine a tháinig leis na fór na sóisiar ach bei muintear na síse tatas teapaní agus sin le déanamh is leis an tágáil fiile pictiúirí an na bútóirí na siúbáil. So gur lágah a bheith gimach agus feicimid sé began cúig mála agus cuairla tús le Comórtas na síse. So, múntóir an bú a hagan tú níos agus fág mé main pictorial dus na bútóirí.
Gur mí agah agus rís buchas mór leis na fórna in san Comórtas sóiseach a sin bhí díospóireacht th bar agin, agus dar nói tá buid asúil lena lehéad a ríist bhaid ní sinsear. Just daoine nach raibh don Comórtas sóiseach bhálam cúpla duine a chur nathníomh ar mo chólann se tá ar í chathaoirleach Rónán Macaniumara ó údarás na Gaeltachta agus a cha seall dar nói freisin le RTE TG Cahar agus radio na Gaeltachta agus a lechpáirt in níospóirtaí go linn hÉireann riant beag blianta ó hin. Agus sos mo chóir amachchan se an chuigur multóir atá a feimú an nachdúing agus sinad Fergus ó Caníla, féile Macdonacha Áine Hensi, Antoine de Lapp agus Áine ní Lynn. Cógáardachas leis na fórna atá tacaí chofada leis an gréibh agus fácame faoin í chathaoirleach Rónán Macaniumara túsachar leis an díospóireacht. Gur míle maith Seán, bhfuair céad fáilte ar fad isteach bhí anchaid an le an chríomh sóisiir agus an muid súil go mór leis an díospóireacht go chríomh sinsear na hÉireann san níospóireacht. Sin rún atá ain inneo ná bhfuil an ceart acu siúd atá i dúil tú ceadúnas telefíse I cheannacht, agus ní léonrúd le rá amsa faoi sin mar ar ostaí de chuid RTE. Tá cheire iran ain ar fad, tá Coláiste pobl Chuisleán Crocha agus ar bhuireann sin tá Maya McElhinney, Saoirse ní Ceann agus Liadan Mulligan. Bei Maya Saoirse agus Liadan Arno ag labhairt ar son an rún agus ag labhairt a gunne an rún ó Hibridáran, Scoil Áine Nífa tá Kate ní Rian, Molly ní Chonchra agus Rebecca ní Chrosáin. Bagan ní scoir go bhhaile an áit an bhfuil muid an seán neo, Baile trim chundé na mí scoilhuiile chlochar na trócaire, bei úna ní bhistéal, d'urbhla ní chluáin agus ifa ní chonal ag labhairt ar son an rún. Agus ó bheanscoil Rosemont Maile Hallún ag labhairt a gunne an rún, bei Éidín ní Chulin, eile ní Líre agus na Bheadh Malik. So we're gate fáilte ar fad a chaintúirí, chéad númad cainte a bheith agaí, builthir an clog, buile seán an seala mo híomh an clog tríis trí númad, agus a ríist nar a bheith an chéad númad iste buile se an clog a ríist. So leis sin, bheitach se fáilte chuir, sin géad chaintúir, ar ceann Coláiste pobl Chuisleán Crocha ag labhairt ar son an rún, Maya McElhinney. Chairlí a bhfuiltarí a luchttar sóir agus a chuoine úsle. Is mis Maya agus ha héanas mar an, Saoirse agus Liadan, go thomláin a bhábhar an rún seo, ghfuil an ceart go siúdad thug díoltú ceadúnas telefíse a ceannacht. Ach, tús mála an na habre, agus ní éitlinn tús a chur leis an argón seo, gáin a bheith cínsa cad sprí leis an rún. Agus inis an san bhí nu. Iver híam, cad is sprí le ceart. Well, ceist dain fiasúnach a ceart, atá chu seán le arstáit na Gréige. Is focail cáséis ó chéilge, mar is anamachal agus adíocht é. Ón rud ceart, ach, tá an ceart ad. Sa rún seo tá seo úsad mar anamachal, tá an ceart acu. Dar le folklóirí chónal cíonn sé gúil an rud atá dhéanamh acu cóir go morálach. Iver dó, cad is spríló siúd. Sin na daoine a bhfuil ag déanamh cinenne, seasa morálach a thugáil gan íoc at an ceadúnas. Tá chaáin as gach cú ceach fi lád. Cé hiad? Aon den a faoimháin teachtú agus nachhfuil le dedal an bacáistear sucr táile. Iver trí, ag díoltú. Tá seasa bheith gceist an seo gan rud a dhéanamh. Tá gníomh agóda a dhéanamh acu. Agus iver cad, ceadúnas telefíse. Well, riile mar go leor taid ar seo,
Bhí liad an bocht cuichaig na figurí. Ach, go banúsach, sin 160 euro tálaíoch ag gach duine sa tír bhfuil gléis telefíse acu sa tach. Tá nócha trí faoin géad an airgid a bhálítar chuig RTE, agus sa réir an achcréalachan 2009 is 3 an ceadúna sa íoc. Se, chúla sibh sin na gceart a chuirde, is 3 agus tá rúnte ará ghfuil sé ceart an dlí sin a bhrise. Tá an rún ará ghfuil an rud cór agus mórálach á dhéanamh ag na daoine bhfuil ag tógáil seasamh gan an ceadúna sa íoc. Tá líadan an sin sa sé bhblin ar scoil. Níor bhrí sí iad is rileháin a thosa sí sa chéad bhíon, gan trácht ar dlí na tírbhise. Ach tá sin seo nocht ag seasamh go dagan ar son an rún. Tá suirse an teol an freisin, agus tá burt téismthirs na Gcordaí. Bhach sí scanú take le brise dlí, ach tá sí cho passionanta céine le líadan fin rún seo. Dúirt Plato ghfuil gála ar húnas chun argón sa dhéanamh. Níl mu chun dul th Plato agus mar sin crothúnas. Tá ar na léir díomh ghfuil an ceartach na daoine seo, ach, céin fá. Tá sé briste síos agan i trí chuids. Trí ocail, ceart, cúis agus gníomh. Tá an ceart acu, mar tá ceart acu. Tá ceart, fialsúnach, mórálta agus etacúil acu dúta do chlí atá é gcórach. Tá an ceart acu, mar tá cúis acu. Tá rudaí mí cheart agus é gcórach, agus mar sin tá cúis acu. Agus tá ceart acu mar tá gníomh acu. Mar tá gníomh a éileh acu. Tá siad ag léirg ahrú agus tá siad sása sa seasamh ar son in éileh sin. Ceart, cúis agus gníomh. Tá léad an compléile cúisina, tá suirse compléile gníomh agus tá mise compléile ceart. Ceart. Ceiste tá a sean leis an gceol. A mína cheart agan riamh dlí a bhrise. Dúirt Martin Luther King ghfuil freagocht mhórálta uirinn dúiltú do chlí atá é gcórach, agus sin an rud atá dhéanamh ag na daoine sa rún seo. Mandela, Gandhi, na suffragettaí, cad atá comórta ag na daoine seo. Bhris siad an dlí chun an damhna dhéanamh níos fearr dúna. Bíonn gá leis ornta nuair bhíonn rudaí é gcórach. Tá an dlí a bhána leis an ceadúnas é gcórach ar chúisina ar léir gliad an díomh. Tá gníomh a éileh chuna seo ahrú, mar léir suirse. An gníomh ná gan íoc as an ceadúnas. Agus mar dúirt Martin Luther King, is freagocht mhórálta é seo atá uirinn go léir. Ceart, cúis agus gníomh. Gur mágah. Gur míle maithe Maya agus inis mas féidir fáilte chu rih géad chaintúir eile ó scoil áin nífa céad ní rion. Aca hiirlig, a bhiltóirí, a lochtan raseora agus a cóide gail. Is é an ruúin atá á phléaghain neomh nó go bhfuil an cearta go siúd atá ag dúil tú ceadúnas telefíse a ceannach. Tám féin is mo chumrádathe Málaí agus Rebecca i gcuine an ruúin seo go hiile is go thomláin. Ar dús feachmís ar bhrí an ruúin. Tá an cearta go siúd, tá na daoine áirithe seo sa cóir. Atá ag dúil tú, atá ag dul i gcuine. Ceadúnas telefíse a ceannach. I hiocht éigentocht atá ag tastal de réir dlí na tíre seo má tá telefís ag duine. Gobar núsach, cílíonn an rún seo go bhfuil an ceart ar fad ag na daoine nach bhfuil ag íochas i hiocht éigentocht telefíse sa tír seo. Ní féidir linn ghlacha lei sin ar mhórán cúisina. Pléhí méid tábhacht manál siúnta agus craoltóir seirbhíse poblí. Pléhí Málaí nuacht agus ólasún tífe. Pléhí Rebecca cuasaí cultúrtha. Ar dús, feachtaigh mé ar chábhacht an ceadúnas telefíse agus ar an bhá atá sé ann. Táin 8 faoin gcéad an airgid a bhálítar ón ceadúnas telefíse do RTA, chun craoltóir seirbhíse poblí a bhaoinú. Táin cuid eile chuig úd ar ás chraolacháin na hÉireann. Mar hampla, sa bhliain 2021 fuair RTA 1 agus RTA 2, 5 faoin gcéad an airgid a bhálíoch. For Radio a Hain, 2FM, Lyric FM agus Radio na Gaeltachta 9 faoin gcéad. For TG Cahar, 4 faoin gcéad.
For an ceol ar an ceol curma, breis is 6 faoin, agus for servisi eile breis is 5 faoin. Is cuid lornach dorná siúin iad na servisi seo. Buinan siad go dlú linn mar cinne. Is cuid dor nairachtaíad agus ícin an ceadúnas telefíse asú. Is dlú cuid den náisiún den lethach craoltóireacht servise poblí. Thar na blianta rinne iarachtaí ceadúnas telefíse a cheannach sa tír seo. Mar hampla, I 1962 rinne an Vaticán iarracht ceadúnas telefíse na hÉireann a cheannach. Agus rinne mógal mór na man ó Vericá iarrachtaí ceadúnas telefíse a cheannach go minic. Ach, thrid rialtas na hÉireann ina chuine. Tuigh tábhacht na man náisiúnta don neamhsplóchas na tíre. Sin an fá go bhfuil ceangalas dlachach gachtainna a bhfuil telefís aige nócha ina bhhargnamh ceadúnas telefíse a cheannach. Is cuid den dlí caafar a íoc. Muna gceannaíonn tú tá tú ag brisa dlithe na tíre seo. Is cur agus cad ag lítar a dhéanaan cur? Curpach! Sia is curpach tú muna gceannaíonn tú do ceadúnas telefíse. Ní bí a chlár a la cart an dlí. Caafar clí leis na dlithe go léir. Ní féidir linn go lecha leún a bhfuilin dína os dlithe na siire a bhrisig. Is tír déon dlethach í seo, agus ní ghlachtar le bhrisig dlithe na tíre seo. Thachas smuoine go níos fad tamil na daoine bochta a gceannaíonn a cheadúnas. Tá na craotóirí sin ag íoc as craoltóireacht servise poblí do gach duine sa tír. Tá na daoine nó na curpig nach gceannaíonn a cheadúnas telefíse. Má tá caighdeán agus réimse craoltóireacht servise poblí ag titim sa tír, tá gach duine ag fulangt. Tá na dúgarí ag gcuid ó na gcuirsanna agus ag ísliú caighdeán craoltóireachta na tíre ag an am céine. Mar sin, níl an cearta cosisiúd atá ag dúil tú ceadúnas telefíse a cheannach. Guribh mágaibh. Míle maithe céad na sin chéad chainteoir eile láras son an rún ó scoil bhuiide clochar na trócaire céadbáilte ribh úna níomhiste. A dhéanaí úsla, nuair a bhí mé óg, bhí mé gafa le fin scéalta le ma airdomsa. Scéalta áféasach cosúla osina dúna nóg, nó an Madra Alta Dána, nó an Garbhán le Julia Donaldson. Tá an cosúlacht idir an Garbhán, an fatach mhór a ceapan ar lehéad de rud a bhíán, agus an fatach mhór na tíir seo atágain, ná an fear ceadúnas telefíseán. A déir ma ahar grach sé ó amháin, ach, ní chreid an mataileach Dúirt sé lom. Gar star íach le géire an. Is jocht a graim. Is scanra le a goire. Scanra go daim. Déir ma wamlum. Níl ma air seach amadan. Níl a lehead a rodán agus fear ceadúnas telefíseán. A caharlig a bhultarí a luchtan réisóra agus an lucht féicna. Is mise uní vistel captain na Foireann ó scóra clucan na tócra. Agus mór an honor a bheith seanniu can láirt a láidir a bhábhar an rún passion de seo. Ach ar dús bhálam ar na churnúldíh. Ar dús, lear méid fin fachtach sin a mar miotas ag muinte na hÉireann. An sin tuch bhí derbla agus bhí roiin statistici aici faoi rochtaíocht gábhí saní. Chhuiara tuch bhí ifa agus bhí réimse lean samplaí pactacíla aici faoi an fágú muinte na tríra brain bailíhead an camaléireacht. Nis, just a chum arm sanbína ggéanamh ar an rún seo, go an ceartbachaí siúd atá ag díoltú ceadúnas telefíse a cheannach. Tá an rún seo scríofa san aimseir loithreach ag úsad an bríomh pránach tá. Tuigtar gur faoi láthair, nó aniu, nó inis atá gceist. An focail ceart ná bhfuil bun mórálta an. Dúir Oxford cíle an bríomhar dúiltaigh ná etigh. A cheannach, an rud a fáil trí bhalar tú íochíochta, agus faoi dheara ceadúnas telefíse. Míonn sé go bhfuil údar sa daoine telefís a bheith ina sealamh acu. By dad! Na gá focail a chur an fearg, cóirí agus uafásar dhéine. Ras go dtí an fear ceadúnas telefíseán. Dúir Jack White sa Irish Examiner, tá a lehéad de rud an, mar tá siad ag fulling faoi go leor do chiide. Dúir fearháin eile, tá an job in níos do dhéanta.
Is cuas sean asianta é, a bhí tan ar bunne an stát, nuair bhí an ban an tíosáil é tuairt airgad a gachrod. Ach inis tá taileach an a helen gá income. Sa lá tá nuan, níos sé runach don farce dúnis telefí sean, dul ó duras go duras agus é glúchaíocht de straach tríd na foiineoga. Agus an rud is tábhachtí, níos sé éfachtach. A chuir de géal, sé atá gceist le dúnis telefíse na cánacha dúbalta. Tá muid na tíreag iad cánacha agus an cuid is nódnám, ní féidir an hiiscint cábhfuil argánig dul. Tá má scóil féin fós cráta a bhirgan of réimhéanta am ran ní níos cosúla prising na man na scóil. Agus is cosúil gur tocailt an garbhán féin na pular bóthar me ceantaise, mar tuis sé gar níos dana lá in ní a lé. Ach, is sin ráta, ní miste le muinte na tíre cá íoch má bhíon fios agus las le feicáil. Mar hampla, tá tála ar bhálaí pleisteacha atá déanamh difer ómhór don timpplacht. Ach, níl an ceadúnas telefíse, ceart, cór, nó cochram. A núsar sin, chun sé go mór I bhaim ar dhaoine ar income íseal. Tá sé femínach amach is amach. A dhaoine ísle, níl lá déon hart nach féicim ar an chlór sparlam, Gilmore Girls. Chlór nachhfuil ar fáil ar ortaí nó leid. Mar sin, caith bhí mud histí bochta íag as suntas Netflix. Tá mó amsás lei sin íana bhrénos mar tí gafal Andrew Scott. Ach, níl Fleabag ar fáil ar ortaí ach irid. A chuirda, ní fiú ceadúnas telefíse a ceannach, mar níl sé úsáideach dún fiúntach a heile. Gur míle mágaí as éisteach dom an nacht. Míle maithag taonna úna níis. An chéad chaintúir eile ó bheanscoil Rosemont Mala Luan, éideann ní chuile. Ach a hÉireann a bhultóirí a luchttar mar sóra a cóscoilóirí agus a luchtéisteachta. Is mise éideann, captain na Foireann agus is ascail Rosemont mé. Seo I Dáil agus na bíthe. Is mór an onar dún bheith an seo aniu chun leart I gcuine an rún. An rún atá úsar góir aniu, ná go bhfuil an ceartach I siúd atá díal tú ceadaoin is telefíse ceannach. Tá muid go hiile is go thomláin I náig an rún seo. Tá so mé leis an sanmhíú. An telefís, sin urlís a bhfuil íbhána le feicáil ar an scáilán. Ceirtá gceiste ceadaoinis. Is údras furmúil é chun telefís bheith agat I do cheach nó gnó. Ceirtá gceiste an ceart ná chothram nó cór. Ag díal tú, sin gan ghlacha le rudéigen. Mar sin, séirtá gceiste sin rún, ná go bhfuil sé ceart na chothram do daoine ortha gan íoc as tála bhliontíil dá telefís. Bé eile ag leart faoi tábhacht na Phiarsaigh, bé na bíthe ag díriú ag tionscail na scaníochta, agus bé féin ag leart libh faoi chrailtóireach Servicey Baile. A chuirda, cé bhéad a chusnín an ceadaoin is telefíse in éireann, chusnín sé €160. Agus céim fá go mechar aine an ceadaoin is seo íoc. Dúireann lí an bhliain 962, cai gach teilech le telefís an ceadaoin is telefíse a ceannach, ribh sin bhí ceadaoin is radio le íoc in éireann. Mar sin, tá sé náig an lí gan an ceadaoin is telefíse a ceannach. Ní héanaí go mé glán in an rún seo. Chuna sa catar an €160. Saoilú gur cíiste é. Fáin ortaí 85 fan géad den airgid. Chun freastal ar gúga si a bhanan le chrailtóireach Servicey Baile. Úsáid an commission na meán 7 fan géad den airgid chun chacu le chlóracha gaeilge, ceol agus sport. Fáin anfust an 8 fan géad eile chun an tála a bhalú. Cad atá gceiste chrailtóireach Servicey Baile cluisim si bhrá, agus cén fágó sé chu tábhachtach sin. Tá trí spruch ag bhaint leis. Curann ortaí, ólas, éidicus, agus síimseocht ar fáil, do bhaintear na hÉireann tríomheán na telefíse, agus an radio, agus níl brabús ar bit ag gceist an sin. Úsáidir beag na carcha fan géad an ceadúnas le haid cuasaí ratha. Mar sin, tá Phiarsaigh de chaid an ord ach ar fáil go neamhsplach in éireann. Chalamar Charlie Bird, Phiarsaigh den chéad sco an teachtain scáte. Cá sé héil ar fad in ortaí. Lean sé rá ag leirgan na Foireann le 10 bliain. Ní bheith Phiarsaigh iontacha mar sin agan in éireann gan an ceadaoin is telefíse. Tá an éarna ag Céadaoin agus cathair íochas. Tá ólas agus éidicus ag Céadaoin an seo. Tugann an ceadaoin is telefíse féinúlach náisiúnta dún, trí sport agus síimseocht. Úsáidir 5 fan géad an ceadaoin is telefíse don sport. Tá muintear na hÉireann gafa le sport,
an amant, pelgweilach agus an rugby. Bín Marty Morrissey agus Jackie Hurley Lynn inar siomraí sitja agus ar ngrí inar Bheadh I Cliath canis na hÉireann I Borcan Crocaig. Is service luch for orta sport, de airnig an seo agus Phiarsaigh. Níl an ceart take siad atá díaltú cadún is telefíse a ceannach. Ar ascuig an cacha milliis. Is áitir dóigh fagéid Danmhairge don Gaeilge, radio na Gaeltachta agus TG Cahar. Bhunaíoch TG Cahar sa bblion 1996. Le Cahar an cadún is telefíse. Tá cúla Cahar agan inis. Clór telefíse as Gaeilge do fáistí. Ní féidir freies a curb féidirn loch náisiúta agus ar djanga guchas. Ní haon ina go me glán an am rún seo. An greibh sibh go seach fangéid Danmhairge an cadún is telefíse ag dul chun ciste fuma agus fís. A thug an takeíocht an scan an neamhsplacha. Ní bheith an Colleen Cún ná Arach ná Rosie agus Frank agan. Ní bheith an Phiarsaigh iontuachta. Carrie Crowley, Brendan Gleeson nó Barry Keoghan agan gan an cadún is telefíse. Agus nád an darrma go dtíochain an cadún is telefíse do Dancing with the Stars cumá. A chuir de Gael, tá sé sular go ceart go meach muid go léir ag ghearchas an cadún is telefíse. Ar son an Gaeilge, ar son na Phiarsaigh agus ar son an sport, críleoir na tíre. Is tála réisiúnta I céad chascíro gach bliain. Feimmuid eolas, éidechas agus síimseoch atá díortha uirinn féin mar éannig a bhuaigh leis an cadún is telefíse. Is fiú gach cent don cadúnas. Agus níl an ceartach is siúd bhfuil ag díoltú an cadún is telefíse a dhéach. Gur mágad is ucht éisteachlumm an nocht agus tá silagam go néintetibhlum nach bhfuil cílar bit ag bhaint leis an rún seo. Gur mágad. Gur míle maithe de éidirn agus inis an dára cantóir chugainn ó Coláiste pobl chuis an chrucha ag labhairt ar son an rún Siar sin ceann. Saolig, Connemara 1970. Trala radio bhullach is Siacán cool Honda Cuega. Cén fá cuarda? Ser radio Connemara. Stáisiún Míleathach. Míleathach ar dús go dtí gur tháinig radio na Gaeltachta ina áit. Dibrig an gníomh Míleathach, bhí tura air. Radio fáilte I méil féirste. Freisin stáisiún Míleathach a bhí ann. Ach inis, stáisiún beo bríomhar a craola 24 uair sló. Dibrig an gníomh Míleathach, bhí tura air. A chaharlaí a bhótóirí a lucht an bhreasúra agus a gcuoine úsla. Sméise séirse agus táid chun an dara fuinte den airgan seo a thuair a míú díobh. Tá an ceart acu mar tá gníomh a éileh acu. A éidirn, bhí tú a caint ar an seirbhís a thugann ortaí dún. Má haon tú chuig bhéalainn agus má aon tú béle lofa, níl tú chun écás go dtí go réitíí fré. An rud céine le gadúnas níor ceart a ícás go dtí go réitíí far an turbhís. Tá an dam lán de rudaí ú fásca faoi láthair, agus bíonn sé dachar nóair nach bhfuil aon cúcht de gcuin rudaí a éasú. Is gníomh cúchtach é nóair tá tú in ann seasamh a thógá chun rudaí a athhrú. A cát, dúirt tú nach féidir an dlí a bhrise. Sa sean Greig, bhí móráltacht agus an dlí fitte futa, is léir nach bhfuil aon bhóráltacht sa dlí faoin gadúnas. Ba chóir dún félam an sean Greig, mar is é an rá atá ag an dlí na socaí chorram a chorthú. Deirthaigh mé scéaldíobh. Dúilta go mama maia an gadúnas a écin lína, ná habar le mbeadh. Bhí mama ag gcónaí ag fecint ar ortaí, is Baile Phiarsaigh. Tá dímar mór uirthaí go bhfuil a finsin beag ag chur an mú ag ortaí. Tá cúisna eile ag lídan, ach cúisna sin scéalaíad ó brunam. Tá cúisna eile cí freisin, ach cúisna sin scéalaíadan. Tá mama a géirí seasamh a thógáil. Tá si i géirí dúiltú. Tá si seacan é agus ba a cadúnas séarnas go dtí an bhliain se cuain. Mar sin, ba bhfuil le gníomh a dhéanamh inis. Mar seo agus agó de bhíon a gceist le éileh de gná. In 1980, bhí daoine ag Marshall ar sráidí conal tuis nach raibh go leor Gaeilge ar ortaí. Cén tura a bhí ar? Tháinig TG Cahar amachás. Ach, seo saoil eile chuirde, agus tá orlaisí eile a ggóda ar fáilún. Ní gá dul ag Marshall ar sráidí conal, agus ní gán Honda Cuega tharraingt amach. Is féidir agad a dhéanamh le clic amháin ar an riomhre. Tá mama ina choní ar Ilan bheag. Ní féidir le teach go bailach lí le haim Marshall, í féin is sa mad a hiúil, ach
Is féidir le cinenne dhéanamh gan an ceadúna sa éic. Tá chuach ag mamó, gníomh dhéanamh, beag tura gníomh, ceart, cúis agus gníomh. Anlas a gibh gur bé ortaí an creaaltóir poblí is sinna sa dain ar fád, cosúil linna is mamó, is bralin ortaí, cafamid é chusint. Ach chun fios a bhaint amach is ga fios a eile ar dús, ní féidir linna eilemh mna néachtar an ceadúnas. Tá teach amháin as gach cuaig teach nach néachtar an ceadúnas, mamó in a másc, sin gníomh, mar is cátain is agad €5 milliún é. Beg tura dú seo an rialtas agus ortaí, agus tá sé ag thosú chana féin. Leabhar an tara Catherine Martin sa Dáil ar an 30 feabhar ag rá go bhfuil an ceadúnas áféiseach agus tá sé seanaisteanta, agus tá an ceartaí, agus tá siad ag fáil ré leis an isis. Mar thuirla le lerádaí na Gaeltachta agus TG Cahar tá tura ag teacht as an gníomh seo. Beg rain nua a gin, beg Phiarsaigh fós ag mamó, ach beg an chlóra dhéanamh ag agraicht atá mórálta tuisc an seasamh atá ag thógáil cí. Bí mis buach as mamó, tá an ceartaí gur maithagwibh. Agus inis ag láirt gunne an rún ó scoil áin lífa Málí ní chumchra. A chuirde, is tlúcuid de náisiún déanaach nábhsblach é an creatóracht Servise Publi. Sin creatóracht chlóracha telefíse is radio a chur an ólas, cuairla agus síimseacht ar fád an phobal gan iireacht a dhéanamh bra bús a dhéanamh as. Tóg ólas a chur ar fád an phobal mar hampla. Is cuid lárnach de héal na hÉireann é an nuacht, agus gan doubt an aimsir. Fuist an aimsir ha déir mbeadh ó gach tróna, ach in á rira is ó nuacht RTA ar an telefís, ar an radio agus ar lína a aon an cuid is smó de bhuintar na hÉireann ólas ún tíofa faoi amachtaí an le. Freisin, is clár fear luch for Primetime Investigates chun sinna chur ar an ólas faoi scanal sa tír. Le déanaí phléach siad mí úsáid Botox sa tír seo. Jaspáin siad gur omí duine atá ag installe Botox ina Gusta Mary gan cáileacht ar bitacha. Croigh siad go bhfuil dáin séir ag buint le Botox a áil sa tír seo, agus nach bhfuil dóthain rialacha sa tionscanmh sin. Freisin ar chláracha eile, thug siad ólas tábhachtach de bhuintar na hÉireann faoi híthólatha gan éon cáiliúntaí ag obair le daoine lochlacha. Jaspáin siad an námh córam agus fálaí I le páistí óga I níonraí agus seandína I dithe altrinis ar fud na tíre. Gabanúsach, churann siad an náisiún ar an ólas faoin gamaléireacht atá ar siúil sa tír. Is servius riachtanach é sin, ach caithfar íoc as. Conas, le cadúnas telefíse a cenach, sin an dlí atá ann inis. Tuigim, úna, agus Phiarsaigh, go bhfuil go leor cainte ann inis faoi lita de friúla chun airgid a bhalú de Creatóracht Servise Publi. Cosúla cáin nó tábhach ar chomhlachtaí srothatha. Ach, is an cadúnas telefíse an mó íocha a níis, agus buineann an rún seo leis an aimsir láthreach, leis an lá atá inniu ann. Ná bí ag ire dala bhlóg a chur oireann leis an móchanílach, Maya agus Phiarsaigh. Ní hé seo an scrúdú béal, cad I dhéon fá dá meá I dara chomaráda. Maidir leis an gustas marachtála agus chósaí airgid, tá Sky, Prime agus Netflix I mbeadh nach gach teach sa tír inis, úna agus Phiarsaigh mar dúirtibh. Tá daoine sásta timpeall €100 a dhéach gach mí dála héad. Na habarlumm leis na daoine céanna €160 a dhéach as an gadúnas telefíse óir sa bhliain. Is an dlí é.
Tá an ceart fad agat úna, hí na scanal in RTA le déine gothú fásach fad. Ach, ní réitóig díine ag dú tú cadúnas telefíse na scanal sin. Tá gála harigid ó cadúnas telefíse don creaaltóireacht servise publicitír. Muna gníotar go leor cadúnas, ní bheidh dóhin harigid andó, agus beidh gach duine sa tír híos leis. Ní bheidh na buic móra in RTA ag fólint. Peiscéile níor ceart an dlí a bhrise chun seasamh I gcoinne banistíocht RTA. Ní na gábhréach riomh an iarna. Mar sin, níl an ceart a chosisiúd ag dúil tú cadúnas telefíse a cheannach. Gurb míle maith agad. Mar tain Molly agus inis ó scoil uide chochar na drócare Derbhla ní chuáin. Ó aidó mé amórach le fáin léicil, agus ina mé áras amach faoin sléifte. Tá man go mór góir le feicáil ar bhar na chuirde, ach tar glúm a histí, ba é glenró a chlórsár bhí ar RTE le blianta fada. Bíoíoch as a gceadanas telefíse le breanú ar mailí agus bidí. Ach nar chorú deir leis, chorú críoch le chlór simú, spéisiúil in artír. Lauríon mháam go páisianta faoi rónach, a chláán a ligasí le chéile, a banta ansoltas a drámaíocht. Ach tan lénta sin imithe, agus a chuoine úsla, nuair nachfuil luch agus síimseocht ar fáil ar helafís na tíre seo, tá an ceart acu siúd atá dú tú ceadanas telefíse cheannacht. A céit, lu tú cultúr chála, agus ní mod rá stop a chuir le TG cahar nó RTE, mar bheith cultúr agus tanga ar díre I munk. Ach tá mod rá go bhfuil tréarcach ag tastal go géir. A chuirde, in nídig fichi sé, cúpla blian hééis bunna na stát nua. Bhí gá le ceadan na scóp siúd ar radio nó wireless acu. Hééis blianta faoi bhuise chut, bhí cuasaíach na méochtna na tíre, go donna. Bhí gá go rialtas ar go breise éileh chun creaaltóireacht service poiblí chur fáil, agus eolaí é seo an 1961 nuair a bunaíodh radio telefís na hÉireann. Ach a 2023, bhí barchas 1.2 billiún euro sa stát giste. Muna bhfuil a chóhan airgid sa giste sin chun creaaltóireacht service poiblí chur fáil, tá sé an príomhádú dhéanamh ar RTE. Tá na mílte dúiltóir Brian Baile bheith gíochas a gceadanas telefíse seo, faoi ró, agus níos si titanach a gceadanas telefíse cheannacht. A édaon, aontaim leat go sé tábhachtach nuacht fíor álar RTE, ach nachfuil camaléireacht dinta acu chuma. Cicha I bhéitoch mo trust a bheith agan rób, mun éon siad an éar na chuing. A cháirde, tá mo deníos nuain na technoliaachta, éníos ná háir an srotha. Tá daoine sásta íoch a Sky, Disney nó Netflix, mar tá rá lehan chlóracha an, go chola chuna. Ach ní súnta sí fós. Tá ahrú tacaí ar meán an daoine, maidir leis a gcuí manan si dúsádas na meán. Is sean bharta sé an reachtaíocht an éireann. Ní ahrú an dlí, ó 2009. Sin a clochais maidir lena difriochtaí ar technoliaachta agus na meán. Ní rá Netflix an éireann go dtí 2012, agus Disney 2015. Tá is a creaaltóireacht go thomná difriúil I gcomprád le 2009. Corú deire le ceadanas radio in 1962, de bhór athartha sa gréaltóireacht, agus tá an reachtaíocht leis a gceadanas telefíse a athrúis anis dá réir. A céit, bris a daoine an dlí, ach níl am rágur cheart é, go dórlíonn sé. Neadidir cibh daoine sa siúmar seo le gaiir, a níoch an ceadanas gaiir. A chuoine úsla, agus muid a dridim a dróna cásca, gan daw túris of trocht ar bhailtear, Judas Iscariot ó mébla, leis a fóg faltoch, céasú sa Christ.
Well nach nearna cefh backhurst an fáil ceanna céine ar. Ach fécha go ar an asairí tá dinta ag rain tubrí inis. Tá sé hála London ar muin na muici leis héin. Ní hí a chréaltócht service poibli. Státeoratha, bon agus bór, cholarúd sa chréaltóracht. Agus ba chearcamach muinte na tíre, fannacht ar asairí fiúntacha RTE, sulla ganid siad gadan as telefís a ríist. Gur míle mágaí. Sure maithe Derval agus inis ag glárta gunne an rún an dára cantar go bhean scoil Rosemont eile níomhhaide. Níl an ceadúnas telefís tómhacht ar bith is seafad é sinúna. A chaithirlig a bhultóirí a lucht am ráisiúir go léir agus mo chóscoilóirí. Is me se eile léire agus is á scóil Rosemont mé. Is ní breigrógó glundar am a bhean seo nacht ag caint fhí cheadúnas telefíse. Ba mé ag caint hí an tómhacht a go raibh bhainthe RTE i ran fandéim, an ire seúr dúirt chaidó na aimiid go léir an RTE lo ina eile. Agus an buntóiste fuibli a bhainean leis RTE is saoil an lei inniu. Gialam díobse, bí na hóin sins ag buint leis gach scéal go léir. Gan tauit ar dantó sé ro haléir. Bacheart go méach ar daoine an ceadúnas telefíse a cheannach. Déir na soinolaithe an rud céine. A lucht an ráisiúra sin an iarnealum. Tóg nóméid chun é seo a hailú. Ar a seoracht, dúirt chaidón, chochram agus soléir. Ach, ní gódúing é sin a hailú, mar sin an suirt ar a seoracht a thugan RTE doing lo ina dhia lei. Íacamid as an ceadúnas telefíse chun nuacht a becha túil agus nábhchléanta ó. Ach nó bhí burtha chuirde, mar níl ach ar an telefíse bhónas aimimiid an suirbhí sin. Is féidirling an nuacht a chlostal ar an radio sa chóir, nó an nuacht ó ar app ar an nócháin go léir. Faimid tuairiscí crinne ar níach over ar dain. Dlí hanua, cos na curcha, nó an agrachóracht ar ficture Kate Middleton. Féic CNN nó Fox America, is léir don dal nach bhfuil an nuach sin chochram ar chóir be. Úna chara, ní gódam chur gibhnadit ach gan an ceadúnas telefíseach ní bhéag nuach chochram a wing sa tír seo. A bhfuil tú na riag róg ar bhá láat go nóí príomhódacha nó an stót ag riú an nuacht go léir. Conas is féidirling jarmid a dhéanamh ar an tréamh se grúma, é dóchasach agus dúracha sa tír seo, nar bhí gach ile duine taobhas jig. Sin ceart an fandéim. Déag 3 bhilliún daoine ar RTE gach ile lo i ran fandéim. Bhí muid go léir ag bra ar RTE, chun nuacht ó madidir le srianta nua, cos na nua den vírus, nó dúna scoile. Conas a chula mar faoin vaccine nua ar RTE. Déag 76,000 postí bunscoile ar homeschool a hub ar RTE le linn an fandéim. Thug an chlóir sin deisdómh, ólas agus scillan an nua ó nar nach raibh siad óbalta dul ar scóil. Cínse, bhí múntar clína agus múntar ré iníoch seomar sí ar fud na tíre go léir. Déag mar go léir ar na thomí chlór ar an seinteoir RTE mar síimseocht nar nach raibh óbalta an teacha ó ggóil. Ní lách sa tír seo is ra over RTE tóbhachtach ar an fandéim, ach bhí sé had a bheith tóbhachtach don na himrice go léir th lár. Bhí siad in am cumad suas leis de hachtí go léir a raibh tarlú sa tír seo. Úna chara tóirt íoch as Netflix, agus tó costas thó céad ag buint leis. Tá an ceadúnas telefíse níos luha nó sin, nó an costas a buine le Sky, nó HBO, nó rudí mar sin. Tá tú ná ícas Netflix an níl tú ná ícas an ceadúnas telefíse. Ní féidir leat a héana maia a chara, ach bhfuil buntóiste olmhór ag buint leis RTE don phobal go léir. Tóg an chlór radio Joe Duffy mar hampla, is féidir le héine dóléir agus 5 éigen a lúte. Déist mé ar an chlór sin cúpla lóhin, agus bhí bucail atá 8 mína díos ar an chlór agus cail sé an bhailin a thug mama dó. Cred é nó nóchred é a chuirde, bhí Joe in ann an bhailin a aimsiú tar éis je nó méid. No, féidir na hócódaí charnachta a dhéanaan RTE. Gach bhín le linn an toy show. An bhín se caite bhalig RTE 5 bhilliún. Sin ceart,
2 billiún euro son an agriot Laura Lynn, a naibrian son postí tí. A lucht an rasúra thomaid go léir sa srá sin trach. Ach nóbí bur a chuirde mar tó chlór radio nua RTí ag tuairt cória do galtaí san idirblin, sa 5 blin agus sa 6 blin. Luan na loithóirí conna sa bhfuil méid an asta do chráte scríomh, luan siad abertú sóideacht an scríú bhéal agus conna sa bhfuil méid an stras a laidú. Scul caiislan cnocha nó haberlam nach bhfuil sé sinú sóideach ar be. Gur míle maithe bheith a séisteachlam. An canteo dearnach a bheith sein ó Coláiste pobl Chuslan Crocha ag glóirt ar sunúnrún, Líadan Mulligan. A chahirirlaigh a bhótóirí a lucht an rasúra agus a réine úsla. Is mis léadan agus táimseach an leirtlibh faoin tríú gné dar grathúnas ar an rúnse. Na cúisina. Tá ceart go siúd atá ag dúil tú ceadúnas a chnach, mar tá cúisina leis an dúil tú san. Mar dúirt Maya, bhí mar Dáil ag Phiarsaigh ag déanamh taide an rún, ach a chríomar ar tí mhór chúis. Tá dála an cheadúnas míchahram, tá bunréisúníocht an cheadúnas féin as státa, agus tá cúbláil agus camaléireacht in RTí. Tá sníimiis le dála an cheadúnas. Is minic a leabhar Alan Esselmont stúrthóir TG cethir faoi seo. Éistíimiis leis. Nuair a bhrisin tú síos an chéad sa 60 euro mar a rinne an journal an irig, cín tú go dé an chéad sa 25 euro chuig RTí. Ach, ní héan ach sa mín beag sóireach go dtí TG cethir. 6 euro is 39 cent. Tá dála mí chothram. A eile, dúirt tú go gaiigh muintear RTí a Bostana, agus léir nach bhfuil gaanta is airgid an RTí, má tá siad ábalta íochaíochtaí rúnda a dhéanamh le bail fórin a cosúla Ryan Tuberty a fuair tíchiad sa 15,000 euro sa bhreis. An daracúis, bun réisúníocht an cheadúnas. Bhí cruinú cuiste areachta seán an irig faoi seo, agus bhí maithe is marúsla na meán I láthair. Iadidir fad a réon intin go bhfuil gá astrachtúrú omláin a dhéanamh ar chóras an cheadúnas. Fiú solar thorla éon scanal in RTí, bhí an chóras a calúnt 65 milliún euro sa bbliain. Faoi láthair is gléis telefíse atá gceist sa dlí faoin gadúnas. Éiste seo. Is brála a bham First States Ireland. Tá gléis telefíse agan agus íocann si as an gadúnas chun fiochan ar glór. Ní a gléis telefíse ag mantín. Fiochan siise ar First States chomá ach ar an iPad. Tá si amas gan 60 ag fan giad de hethe nach fu gléis telefíse acu. De réir an lí, ní gáda íochas an gadúnas. Ní heháin go bhfuil sé sin á féiseach ach tá sé míchorram agus as dáta. Cúsfá eile gan an cadúnas íoc go dtí go réitófar an bhí réir seo. Melin bhfuilte an rialtas go máil amálaí, ach má tá daoine cosúla Maya ar le mamó ag dúil tú airgid a íoc brostófar na bhfuilte chéana. A cháit, dúirt tú gur good é seo, ach ar chola tú riamh an seanachil, good ó ghadaí sin good gan fecha. Tá RTí I good uine leis an airgid atá curtha a muacha. An tríocúis, camaléireacht, cho cintas atá cross a rasal tá drochleachtas ar siúil in RTí. Íochaíochtaí rúndach ag bail fórne, 2 milliún euro imethe amúch ag cólachtaí fógraíochta agus stúrthóirí nach bhfuil ag tógan freagrachta, rud atá ag gcuine caidáin etica gnó. Míomhacántacht, míomhrátacht, as betré dhearcachta. Ach ní scripta chlór RTí é seo, ní cúis scóra é. Tá gan 8 fan giad dargid RTí uine. Tosa, is mise, is mamó. Sinne atá sáte I ngéirchéim costas marach dála, níl sé cór. Agus mar dúirt Saoirse, tá ceartacha seasamh ina chuine. Marachal scar tuigh mé a raisiríis go dtí banús loaciúil an rún seo. Tá ceartacha dúil tú mar tá ceart mórálta acu mar a léirigh Maya, tá ceartacha mar tá cúisina acu mar a léirigh mise, agus tá ceartacha mar tá gníomh á éileh acu mar a léirigh Saoirse. Ceart, cúis agus gníomh, gur maithagah.
Mahad Leamhcán agus inis láirt a gunne an rún an tríú cantor agus an cantor dearnach bheitsáin ó scoil áin an lífa Rebecca ní Chrosan. A chuirde, tá fíor hábhacht ag an gréaltóireacht Seirbhíse Poiblí le chultúir agus féin aitheantas na hÉireann a churchan cín. Agus tá gá leis an gceadúnas talafíse Dáil a chéad faoi láthair. Gogoltóra is gael sin. Glacham leis go bhféachann d'Urbla, Una agus a bharthair Netflix, Disney agus Sky. Ach, tá an buil ann go nathnó faoi sin, mar an tain stát is a chuigas na stát aontaithe leis an dúil olmhór seo sa Netflix, Disney, na Kardashians agus an Super Bowl a déine. Agus, madidir leis an réignú an nuacht d'Urbla. Ní higann Sky News, BBC News ná le héad, nuacht ná chultúir na tíre seo. Nor ceap Jonathan Ross ó ITV gur brahanach é Cillian Murphy. A le héad dianolas. Agus, madidir le chultúir. Is chuid rí-hábhachtach de chultúir na hÉireann í an ceolfhoireann ceolcurma. Is sár ceolfhoireann iad. Táhacht iad mar ceolfhoireann is far an domhan sa bhliain 2015. Faoin siad a muoinú ón gceadúnas talafíse. Is chuid lárnach de héal na hÉireann iad chlóracha mar Nationwide agus the Today Show. Tugann siad ólas dúin faoi imachtaí fud na tíre, agus is chomhlúidir iad do dhaoine gach tróna. Gan an ceadúnas talafíse, ní bheadh le héad. Freisin, déantar sár chlóracha stair, chultúir agus muintir na hÉireann trí ghaeilge TG4 agus radio na Gaeltachta. Freastalíonn siad muintir na hÉireann le craoltóireacht Seirbhíse Poiblí dord chaidáin. Agus brahan siad bhíonú ón gceadúnas talafíse. Mar sin, madidir len ar gultóir, níl an ceart a chosúd atá diúil tú ceadúnas talafíse a cheannach. Madidir le sport. Níl Sárú, Marty Morrissey, nor Joe Canning fud domhan. Dar sport náisiúnta. Is éarnig iad. Tuigeann siad sport agus muintir na hÉireann. Níor éirigh le Sky Sports leis na gcluiche Gaeilge in éonchar, mar ní díon iad. Gan muoinú ón gceadúnas talafíse, ní bheadh ar gcluiche náisiúnta an talafís ord chaidáin. Mar níl ord chaidáin GA go. Agus, má éachann tú aon sport de talafís, tá gá le ceadúnas talafíse. Is an dlí é. Anis chun dul siar. Níl sé farfa glacham leis. Ach, is an ceadúnas talafíse an mómhaoinethe atá a gcuin anis do craoltóireacht Seirbhíse Poiblí. Agus tá an rún san aimseir láthairach mar léirigh Molly. Muoíonn an ceadúnas talafíse na stáisiún náisiúnta agus craoltóireacht Seirbhíse Poiblí. Is dlú chuid de náisiún déanaach iad san mar léirigh Kate. Tá cían an ceadúnas talafíse le Gaeilge agus cultúir sa tír seo mar léirigh mé féin. Ag deire an lé, caithfear ceadúnas talafíse a cheannach sa tír seo mátá talafíse gat. De réir an dlí, agus is chuirpach duine a bhrisin an dlí. Ní féidir ling ghlacha le rud atá mí dlathach. Mar sin, níl an cheart a chosúd atá ag diúil tú ceadúnas talafíse a cheannach. Gurb míle maith go. Mahad Rebecca, nis an tríú cantóir chugann jo chunda na mí ó scoilmhuire clochar na trócaire fáilte ribh ífainní chonal. Díochaí bacharta. Ar Díospóireachta chuaigh sé mo chateanúna agus í leart faoin fear ceadúnas talafíse agus a chuig bhfuil ceadúnas talafíse I mí machchas dáta le blianta nuas.
Sin chuúla se buid derbhla agus í leart faoin reachtaíocht doháine le telefís néan. Agus níéitoch mu dermo díana an nóra nála na chaisí Baile faoi gleán ró. Chláir bhí RT fad a lá. Bhí gachta na tóci leis. Beidir mar gur bé an tain chláir le breanú telefís. Ach tá mis rálib tá se níosán an rudí seafóidecha atá RT na léanta seo. A chuoine úsle. Níl tád ar RT na léanta seo. Ach Phiarsaigh ar achriala, nationwide ag a seach, agus nócht agus amseir lé. Agus níéitoch mu dermo díana a glár a bhíoch mar buach pointe na seachtainna. An léit leis a modacha hain Ryan Tuberty. A fad a chuirtinis cínaring ar fad. Ach, bhí se mar eisimlár agus líoch na hÉireann. Is céir do hála, formmuid amach go díireach céir a bhíarsú le go hain agus RT. Bhí RT gúsad nearigit son ó wathe hain. Sa bhí an 2022, cáil RT 2.2 milliún ar toiste o cheoldrama nar náid dí si le 100 míle ticket. Agus chun chuir leis it sagót, cha siad 5 míle euro ar flip-flops. Céird sa Dáil ar bhí arsú lechab leis an méid flip-flop sin. Dír á réiteach, bhui siad a cappa go siad go amach i damsa ag banis chula go seachtain. Cór a mú aige da tá se chu siimplí sin. Ó ach, is bog a cháin sa bhí ar telefís fad ó híidir go na mara, si de sí cos tela, is sciúla, is sa fáma sa duna grín. Fáir ar nach bhfuil is síl mar sin inis, mar go bhfuil sinis crí ar ring ar fad le drama telefís sin. Tá críaltóirí ar nús RT a god tíhir don rím agus a gúsad ar nearigit ar rudí seafútacha. A éidirn. Lua tú ghfuil fan géad gom airigit a hagan dún ceadan is telefíse a ggóil chuig go fust. Ach na gapan sib go gathach níos smúd an ceadan is sin ggóil chuig caid an chláirach i RT. Cosú le cáilíoch na glára ausú, chláirach i simúla chríla, agus síim se chuá a thur fáil go gachaí scrúpa. Mar bhfuil na críaltóirí bheith mucanta linn, agus a cunne rudí dar idir wein ar nús a gáithí 55 míle a thugtar sa bhreis go Ryan Tuberty, ná noch siad an na tabla blian tú den na príomhhíirithe. Cé fábach muintir na tíre se sásta ceadan is telefís éoch, mar bhfuil muí nachab go núsáitir a airigit a gceart. Má tá rialtas i ggéir go níocha muid a cáinse, cathe daoine a bheith an ólas faoi cirta go le rá. Tá daoine sa dorchad is. Níl siad a rint an tóla seo le go ná daoine agus is a sin an áit a bhfuil a fáib. I chéit a chára. Lua tú gur bé an dlí a ceadan is telefís éoch, agus éontíim le sin. Mar tauchaí daonlachach cahamad clí leis na dlíe tá go tíir se. Ach tá an dlí seo sean leisintá. Bechear gom rialtas tála nua thuirtaisteach an nús a tála chumarsáide in an áit. Mar cahamad tála do Phiarsaigh gníoch. A cáir a gail, tá muid anmhródú las a tilan bheg seo sa méid atá baint amach ceice. Ach níl tír ceart fós. Tá fós rudí chahas mu ceartú. Ach níl se riomhróhearmach. Fuór níomh páric réiles na náiricha sin uair bháin, agus glíúráisiir chun fá réile rí na náiricha Ryan Tuberty. Mar éarach mó am bríd nar lagadtí. Go mach a sin na Belvedere tá tú siach fád inis. Ach, tá náthir bháin fanta. An Dáil sin go cheadan is telefíse. Ach, tá muid brabal a fá réiles, mar fuair muid réiles na náiricha sin go sasnaí ar bháin is duine muid a ríiste. Gur míle maithaga is éisteach linginiu. Gur an míle maithaga ife agus inis an canteoir dearnach níomháin ó bhean scoil Rosemont ach an canteoir dearnach Phiarsaigh go na canteoirí a nocht ag glát a gunne an rún fáilte mhóirih na Bheadh Malik. Lia, tá de winter gafa le first dates ach ní hiig an digan tú nach bhfuil an chláir seo ann gan an cadúnas. A chuhirirlí, a bhultóirí, a lucht an rasúra, a chóscalóirí agus a lucht éisteachta. Is mis sin na Bheadh Malik agus is as manscoil Rosemont mé. Is mór an an ordam a bheith an seo an nocht chun náhairt ag gcuine an ruúin go bhfuil an ceart acu siúd atá ag díol tú an cadúnas telefíse a cheannach. Ní aon tíam leis an ruúin seafóideach seo in éon chóir mar go siimplí. Níl sé fear. A nocht, ba mise ag dúrú ar céin soort saoil a bheith ann gan an cadúnas,
agus an tionscos gnáíochta atá dul ó neart go neart an éireann faoi láthair. Ar dús, dúna í Phiarsaigh, agus saolaíogaí go bhfuil si bh marachtáil an éireann i gceann 10 mbliana agus tá páirtí políochta a bháin i gceannas. Ach, níl siad a gceannas ar an reachtaíocht amháin, níl, tá samacht omláin acu ar an telefís agus an radio, an tuideachas a aon bharbáistí agus ar bhur dúirmí. Caithfidh tú aon tú le gach túram atá acu. Maia a chara an mé fásásta de hiirse a bheith guite uat? Well, más tufaméid an cadúnas a íoch, beg smacht omláin ar an rialtas ar na man. Ar nós an chóra thuig, ní bheith cead cainte a ggéine, agus an bhfuil dearma déanta a gcuibh ar an nearmáns na trochadaí. Is léir nach bhfuil an ceart acu siúd atá ag diúil tú an cadúnas telefíse a cheannach. Lia agus Aoife, bhí si bheith plé na scanal atá ag buint le RTA sa látá nua. Ach, ar léigh si an rún ar CRAOBH, is díospóireachta eile é na scanal a bhaineann le RTA. Tá scanal in neach eile agriocht. Ach ina anion sin, bíon daoine atá ag obair ann atá ag déanamh deá obair ar son na daoine. Ar an daradul sios. Mar a bhínig mo cóchaintear eile, ba ann simúl í an fandéim. Cad is míníonn sibh air, nuair a luú mé cabhad a nídeag. Well, dum sa féin a ghuiníos le, níos míníam ar aon rud ach an réalta lonrach, maléch, magrása, pá mescal, sa chlór normal people. Bhí mé ag bra ar normal people chun ma bharláinte a chamad bio. A lucht an rasúra an bhfuil sibh Dáil amach is amach, tugan RTE Ardán de astóirí agus scríbnóirí éireann chun aghuiid skillanna a haspáint. An bhí seo caite, bhuaí Barry Keoghan an dúis bafta don astóras Phiar, agus cáfuair sé a thusach, ar RTA ar an glóir love hate. Bhuaí Saoirse Ronan an dúis Golden Globe agus conas a raibh sí an ann aitheantas idirnáisiúnta á, mar thosaí si an astóireacht ar RTE ar an glóir de Clinic. Agus ar nóí, bhí mar go léir an ródúil as Cillian Murphy as an dúis Oscar a bhainteach. Ní féidir a hénig, go bhfuil ró lornach ag RTA agus an cadúnas as astóirí a cheola chuig Hollywood chun an severas talanna éireannach a chur chun cín, agus é a haspáint go hidirnáisiúnta. Ar an tríú dul sios, ar thula sibh faoin chlór cáúil in nucha a bhí ar tíide chathair in Uireg? Ba chlór faisnéise é faoin Inimircha agus an cníochas. Bhí deisegum a bheith páirteach sa chlór seo. A ghuiníosta. Thug an cadúnas deisdum mo ro a úsáid. Thug an cadúnas deisdum mo hathí a roint le chách, thug an cadúnas deisdum mo scéal féin a scape ar fud na tíre. Is an cumala faoin teanga ar CRAOBH, tá si bheith déanamh díospóireachta as Gaeilge anocht. Is privilege é an cadúnas, agus is bailach é, chun an fíor Gaeilge, an Gaeilge nua aimseartha, agus éireann an lé inniu a chur chun cín. Sibh se atá ag diúil tú an cadúnas telefíse a cheannach, tá sibh ag diúil tú ferbeirt na Gaeilge. Anocht, phléir mar an iriseireacht, buntáistí a bhaineann le RTA, an creaaltóireacht Servisi Publi, agus cultúr na hÉireann. Tásúlagum go néontaíonn sibh go léirlinn, gurm agad. Gur míle maithad na bhíthe agus caithmarrá bhí an caiid an díospóireachta in sin th céan ar fad agus díreach bhálam agus chulaganna críochnaí suas go dúireach muid aitheantas go chomág a bhí siad agus bólabos a thuirt go na Mhóire ar fad a bhí na Mhóire. Agus gan gáil bhád scéile le bólabos ach tá má haithí héanaar na rudí seo tá an obaíonas na múnteirí agus na tiismóirí na múnteirí na thuirintí chuid chuinte isteachán fíor hábhacht agus tá bólabos mór dul dom siúd freisin. Agus leis na moltóirí atá dul amach sin agus go háirithe le Rónán. Tá Rónán in seo mar í chathaoirleach ach freisin mar í chainteoir agus mar a luaime ag tús tá sean taithí aige ar chósaí Creaoibh mar go raibh sé ina grúp cheannasaí Gaeilge in RTE a fearraon blianta, bhí sé go bhfuil le radio na Gaeltachta agus le TG4 agus tá sé faoi láthair ina stúrathóir forbartha régiúní pobal agus teanga le údarás na Gaeltachta.
ghlach sé páirt na díospóireachtaí é hain, agus der selam gur chudig sé go mór leis, agus é a dul raig sa saoil ebre. So tá ánáthas orm a chur bhór láthair leis le píosa cainte a dhéanamh arónán. Gur mí mád cheán agus mar dearma choáirdechas líb, bhí sé cumasach ná riire, bhí sé ionintach na caiintúirí seo nocht agus bhí anspéis am héin sa rún dearnach sin mar gine bhí a gobar le RTE trá má sásta inis agus méid tá tarlaí bhfuil me imi as RTE. Bhí paráid láil páric ein ar an gearú rua sa chearú gunnamarama an deir seachtain se caite. Bhí go leor flót an bháin le RTE, so bhí me héin sásta nach ra a gobaránach. Bhí mis gobar an RTE agus rih sin i TG cethir maiall ó bhí me mágasar, ó bhí me fíormheg níor a bhaim ach a bheith gobar mar iriseoir. Níor man an smuoinhar éon rudaile bhí me geiríanna, bhí me gear a bheith gobar mar iriseoir. So dig sib cá ditin mo híomsa an argaint ó híomh ceadhan is telefíse. Ach ceann an rudí móra a heastam agus me gaiirí níos ná gur deis agamsa páirt a ghlacha i níospóireachtaí Gaelin. Agus ní féitlam an dóhann béime a chur ar cholóchhair agus atá sin, agus a méid bhain me héin as go pásanta. Ní bháin ó híomh na haimbre mata tú dianasáis aglah bio ar telefís bhfuil tú caint gan script agus ó bhí tú de dhégóir bhfuil an cleachta sin agat sinna dhéine, maiall ar an obair mhór tá dinta i Gaelin tharnam léanta. A fiú an éon duine agan atá i món oibre. Chula heachtain te go muid níos san rud a cinint go leir an seasa sús, láirt go paibli, iste a griniú, nó ar coiste, nó rud éigen mar sin. Agus tá se anana bheith andeacar go ghaoine. Agus tá má cheappa tá sé deacar sais lucha chur ar an obairtá tá dinta ag Gaelin tharnam léanta ach an méid daoine tá tríscoil tíd na Comórtas díospóireachta bhfuil an bhisneach sin acu bead héana chur aniuúil mar chunig muid an seo inne maiall ar an obair sin tá aitheantas ar le a Gael cho sin. Buntáiste mór vís an díospóireacht lumsa thug me lum a gaha mo híl aibre agus buntáiste mór freisin chachas mar rá hí san Gaeilge thug me lum a gaha mo híl aibre. Agus ar bhealach bhín buntáiste bháin mis san Gaeilge beag an beidir bunas cion le heis mar a bhhainach a daoine eile. Má bhreanín sib sna meáin slátá nehan, tá go leor daoine tá críala, tá siad ar na meáin, bhfuil Gaeilge acu ba thosamach na meáin Gaeilge agus táis imi go dtí na meáin bhéarla. A thosam is amach le na meáin bhéarla, thosam is amach a scríb leis an Evening Herald agus leis an Irish Independent agus a sin na a thosa TG cethir fádó chuin chuma nún a gobar in sin na meáin Gaeilge. Achas léirú é díirech an airnáil seo as héin ó híomh na meáinte an buntáiste bhainans le Gaeilge, an buntáiste bhainans le teanga, in sa méid agus go nusclaíonn sé an dorastait. Nuair a bhí mar gobar an RTE, bhí an neirid sin daoine a ggéire a mealacha dhéanana steach an RTE, bhí sé andeacar maiall ar an méid sin daoine bhí ggéire tuairt faoin críaltóireacht. Ach má bhí Gaeilge agat, bhí seans níos fearrad 10 críaltóireachta áil mar hampla ar TG cethir, nó radio na Gaeltachta, nó radio fáilte, nó radio na lifa, tá tagart dinta rob seo ar fádan seo an nacht. Agus an sin a thuirt céim chun cín an sin, na daoine bhí go má gur an 10 seach go meach fáte go beidir marach sin. Láirt agus tuairt faoin chríaltóireacht in san dá hanga náisiúnta. Ceann gan na fóhannaí gur spéis am héin in san iriseoireacht ná gur anspéis am scríbneoireacht. Nis nar a hainst tú plé le cuasaí telefíse níl tú dinne mór an scríbach cearcha second go script, so dar a bhaim go mór an scríbneoireacht. Agus thóid me orm héin leabhar a scríb. Agus scríb me leabhar faoi dornálaí as Connemara, as Rusmach, feardar bhenim Seán O'Mannion, tá Seán O'Mannion eile an seo in Johain. Feardar bhenim Seán O'Mannion agus bhí se mar champion ar Verica ins na 8dí agus chreite go chríomhan dam ins na 8dí.
agus dá meach an leabhar scríofa I méarla, so go bin an rud loicú le déanana, dá meach an leabhar scríofa I méarla, tá chula hans go nílach an leabhar cúpla céad cóip agus binné é. Ach bhí mise agus Seán náiríre I ggéire go scríofaí an leabhar an Gaeilge I tuairt aitheantas dar bhéanolacht Gaeltachta hain. Is maiall gur scríbhú an leabhar an Gaeilge fuchtíG cethir suas buntáiste le bhain leis an ceadan nas telefíse. FuchtíG cethir suas agus dinú sconán fáisnéise gon leabhar. Agus chun sconán fáisnéise le bheith fadliastáilte, chéad sconán fáisnéise Gaeilgéirí a bhí fadliastáilte gona Oscars, Spáinné a Victor Lynn in LA agus Nuárach, agus maiall sin, tháinig fáilte thuirí Medica a bhí gur leagan béarla gon leabhar. So deilsmuid leagan gon leabhar I méarla I Medica, agus as sin tháinig cólacht as Hollywood a bhí gur na carta sconáíochta I cheannacht gon leabhar. Sin cinál project that kept on giving mar a deartha. A charéanos an pointe me gur dhéanana ná go minic fecinmuid nó ceapanmuid go cheartain áde thuairt an méarla nó an teanga ectar bhfuil níos mú brabús nó buntáiste a baint lethe, ach tá se ná ebrún bailach le hímpel. Tá tú ná aitheanta sa thuairt go de hanga agus de rúchas hain, agus go se bheith níos buntáistúil chulle bhealach a bogach an cín. Tá mis sé gobir inneo go agriocht ar bhenim údarrás na Gaeltachta. Buníú údarrás na Gaeltachta 1908, agus tháinig údarrás na Gaeltachta as gníomh pobl. Hagar go Phiarsaigh hagar sí gon CRAOBH Chonamara, agus bhí CRAOBH Chonamara is gníomh sin a bhí coronáit ag glúiseacht carta síbhialta na Gaeltachta. Agus bhí glúiseacht carta síbhialta na Gaeltachta ag ggéire údarrás na Gaeltachta le go mbeadh fostaíocht in san Gaeltacht. So gin nach an Gaeltacht agus an réige lethe I gimocht as Connemara, as Dúnagáil, as Corcorín agus na Cantarella, agus gal nún go Boston nó Glasgow nó Kebbi ceáit. Agus ceangan na feimmaní, tá rintá feimmaní ag údarrás na Gaeltachta, ach ceangan na feimmaní tá ein ná bheith crothú fostaíochta. Agus an cuid go na cólachtaí tá agan feimú in san Gaeltacht, tá cólachtaí aine tá dina Portnaí go Carnaí Formula 1, tá cólachtaí aine dionan san doras an Aston Martin bhí ag James Bond san sconán dearnach a bhí aige, cólachtaí dina an éadach rothaíochta I scipaí ar dain, cólachtaí dionans an téadach a bhís ar na síocháin Airbus ar fad ar fud an dain. Fiú an subh fullain. Tá gan sin an Gaeltacht. Agus forwar spatial statistica agus forwar na HPSUs nó high performance startups mulisceal níl sam cean gaige ar high performance startups ach sin cólachtaí well, you know, high performance startups, right? Ach tá forwar ach sin I tíocht ón Gaeltacht, níos mú tíocht ón Gaeltacht ná éáid eile sa tír. Agus leid sin fágún me rá seo ná tá go leor deisinaí fostaíochta an mun sin le fostaíocht a bhhainins le Gaeilge, ach tá go leor deisinaí fostaíochta an mun sin le fostaíochta tá tí Gaeilge in atmosfér a gúladar Gaeilge seachas go meach sé díreach faoi chórsaí Gaeilge bháin cé bhfuil an dá a dáin. Agus nire chuisim agus nire eicim na cainteoirí tá líonn seo inneo. Is ábhar dócha se agus ábhar seinsbeagnach goach tú ggéire na daoine se agus an potential bhhainins loba chuir siar go dtíon Gaeltacht agus muid an neart agus muid ar fád a bhogach an cín. So dionam có cháirdeachas líb tásúlam go dtí má trasna oríons na blianta táach rúin a ggólachtaí ard sco in san Gaeltacht nó údarrás na Gaeltacht a hain agus go neirí líb gachhfuil le baint amach agus na blianta táach. Okay, gur mí agad arónán agus ní bheith ach bert chaintear eile a gin anocht agus tá na motóirí aráis, so bheith an bhótóir a gin I ní a pí chainte ó phríomhhaimimeach Gaelín Raymond ó Ciara.
gur maigad a cheann ní chinneachí mé a bhaid sibh agus na moltóirí a ráist ugla go méid siad ag deanú moltóireacht ormsa agus bhí an tróna seo an fléisiirthe an simúil ar míle buchas leis an caintúir as an písa cainte sin a bhí an sprágúil agus an simúil a thuirt maithú héan a rónain agus ar muchas leoisiúd atá ag cidú le géalinn a nacht ar na main éagsúla, mobile media agus Paul Heaney hísan sin agus an hÉireann atá ag obair leis sean an mhainnín an seo ar nóia agus Foireann géalinn, tá Foireann mhór géalinn an seo agus rólaní éagsúla acu go léir agus ar muchas le Foireann géalinn a rachlan na hócaidtí seo chósnásta sin. Báilm ar muchas a gáil leis na moltóirí tá taithí céad go léip bliain, beidir céad 8 bliain ag an tabla sin agus Hannig siad aráist go hansciopaí a ríist don darna díospóireacht maisibh a cháirde ní bheith muid abalta na díospóireachtaí a Dáil gan sibh. A cheann, tá sé andeastú eáil aráist mar chathairlach ar díospóireachtaí géalinn nuair a bhí me héan páirteach in díospóireachtaí géalinn ag an tríú leibhéal bhí sean an sin fásta agus tá sé linn a ríist a nacht agus deanan sé jab den Sky. Chathairlach eile atá linn a nacht lú hana féin Wayne McPhellamy atá linn an seo an bailach ar fad ó chundaí gura tá fáilte mhór róitsa a Wayne na múinteoirí táságainn a ngeanann sibh le cidú leis na daltaí a bheith olmhaithe don na díospóireachtaí na caintseoirí go léir bhí sibh go héintach ar fad go héintach sa dá díospóireacht agus táid ar bís le feileamach cé a bhain an darna díospóireacht. Lauren a ibrion le géalinn seo an díospóireacht dhearannach mar bei si a gimimecht ó géalann agus ag gol ag oscaid cabbaidal uair ina saoil agus a láran rinn tú obair den chéad Sky ar na díospóireachtaí seo ach go hairithe agus obair eile le géalinn a cháirde sin a bhfuil gur chéad maigah sibse a bhí sa lucht fécanna a ráist ag an chathairlach sean ó cealaí. Gur míle mágad réimhin agus níomhainganis ach an tara agus félim macdonacha chun thuirúing. Chahéirlaí atá tuí ar ríist. A cho bhiltóirí a lech féchanna agus bhí muidir cantar chósaí inscne níos luithe, cáil na leas. A chalíní bhí sibh ionintach. Bhí plé an adag an taobh mui, agus fós níle sagam, céhhéad duine gan na moltóirí a cheanna cadúnas telefíse. Níle sam. Cecolóir an díospóireacht bhí an díospóireacht sé rás. Bhí teachta láthair, bhí tán na gaeilge, tuairimíocht, freagart pointí, chuiletheart. Agus is rinú tagart go minicannach gan na clufií ar an telefís. Is bralam sa ómáníocht. Agus an iarnach ruanacht, is dúlant go siad cosú le Foireann limnaí san ómáníocht. Tá plán le ceithre bliana ag Foireann limnaí. Tá sé gach duine cén spireach atá acu. Fanan siad leis an bláin, tá imráirí ionintach acu agus éiríonn lo blian a ní bliana. Ar an ábhar sin bhí fuir na bhána nacht dátíad leis an bláin, chlú siad leis an bláin, bhí sé gach duine ceird mhíle déana aice when iad an bhuachan anseo. Agus ar an ábhar sin tá an bhua tiltte ag limnach na díospóireachta Coláiste phobal chluis na cnocha. Gur míle mágad éileann agus cógáardachas
Le winter limini, sorry, winter Cashlan Canucka. Sár díospóireachta ar fad ní raibh mé láthar mé héin le cúpla bliana nús ag CRAOBH Comórtas na Phiarsaigh agus caiimara gur chuir sé iontas an dána. Bhí sibh absolútely iontach ar fad. Fair play díomh. So, cosúil leis an chéad díospóireachta ar nói ben míad a brunne dúisina ar na cainteoirí ar fad agus ar a good múntóirí agus tá muid tharbh buíoch as an obair ar fad. Tegan muide in Gailín an obair a héanasteach in Odabú Fórne agus a stocha go bheith seo beidir in Cabrúnú in cúigú díospóireacht ag na Fórne seo. So tá túfás ebre a baint le seo héh na scalaní an táma Siar na múntóirí a bheith ar fáil. Tá sagan go mín clí ar siúla agus go mín éileh ar na himróirí go háirithe an winter limní socha. Agus so tá muid tharbh buíoch as gur airí libh a heachtain seo agus a léire dúin céchomá agus atá cuasaí díospóireachta agah in bhór good scalaine. So tá plaque agus tá seic ar €60 agus bronnamúdíd agus tosólmuid le meánscoil Rosemont as Baile a Halún, édí ní chuileann, eile ní léire na bíca mealaigh agus má hagan an múntóir bríd brógan chun tosaí chomá le Belvedere. Agus lémanis ar scoil bhuair a tlachar na trócara bleart baile a trim ag an na mí, úna ní bhisdéil, derbhla ní chluáin agus ífa ní chonel agus a múntóir Irene Heffernan. Agus anis scoil áine néfa Baile Hibridáran, Cunda Hibridáran, Kate ní Rian, Molly ní Choncra, Rebecca ní Crosán agus an múntóir Maria Hayes. Tá seic ar €60 an duine agus tá bun anías a bronnóra níos túisce fágardachas libh. Agus choirí na hÉireann 2000 agus a 24 Coláiste pobl Óstán Canucka Maya Acomhal, Saoirse ní Ceogan, Leamhcán Mulligan agus an múntóir Sarah Bheadh. Agus seic ar €50 an duine an tastas agus tar nói an Coran Belvedere. Ag don go Cashlan Canucka.
So míle buchas líomhar fad a tháinig, bhí sibh go hiontach mar lucht féchanna agus go háirithe nuair nach raibh microphone a going a creadún gur raibh gachéine an na cainteoirí é hiiscintí san sin ag buna hala. So gur míle maigah gur míle gab le muintear an Óstán freisin a bhí Anna Essling ar fad agus gachéine a chairí chun an ócáid dhéanamh chumá agus a bhí sé a go háirithe na cainteoirí. Go bheice mu tre baríist am líonse hagging gur míle maigah.